Ai le, leitung mun tuam gam tuam a om nu le pa u le naute i damkim tek hiam o? Kei Thomas Thang Than Tuang hi na, ZIUSA Zomi Innkuan USA kipawlna Vice Chairman huan sem in a, tu laitakin ahih leh ka mawhpuak ahih leh Public Relationship ahi zongin a, Political Affair Committee ah Chairman ahi zongin a, tua ciang Peace and Reconciliation tawh hih bangin a mawhpuak ka neihna sung tungtawnin a, tuni takin ahih leh Public Relationship tawh mawhpuak ka neihna dungzui in a, tuni March kha ni 1 ni USA gam a dingin a nitakin a hiah Mizo gam a bulphuh, Mizo gam bulphuh i Zomipihte kipawlna lian mahmah khat ahi Zomi Culture Society te tawh holimna le amaute i ngim le gel tupnate holim thei dingin a Pasian hun hoih hun manpha hong pia i tak ciang a masa in a Topa tung lungdam ko masa hang. Tua khit tak ciang a beisa kal a i neih hi leitung bup Zomite tangthu a om ngei nai lo International Zomi Peace Conference tawh kizom in a, tu in a hiah kizopnate khanglian semsem ding le kinai semsem le kizop theih nadingin a Mizo gam a om Zomite in bangci nuntak a i culture te i ngeinate bangci kep sawm uh hiam cihte zong hiah ahi thei teng tawh ho lungkum thei bek hi lo in a mipi zak dingin a pulak thei ding hi man nakpi tak lungdam in a hun hong pia Mizo gam bulphuh Zomi Culture Society te tungah zong makaite tungah zong nakpi tak lungdam in a masa in amau teng pan hong kihel thei ahih leh tu laitakin a hong kihel thei Kap Tawng Buan Sing ahih leh General Secretary hi in a, tua khit tak ciang a Finance Secretary a Pu Nang Sian Mung hi in a, amah pen Gualnam beh hi in a, tua khit tak ciang Pu Hang Thawn Tuang pen Khualui Tungzang hi in a, amah zong hih Mizo gam ah Zomite vai hi in a le vai khempeuh ah nidang pekpek panin a tua maitang kituan Zoom ah i kimuh hangin aman nidang pek panin a hih bangin amau tengin na ma na pangin a vai tuamtuam tawh President pu hong lut thei nai lo hi in a, tuni takin a i hun paizia ding hi leh amau lam panin a Mizo gam bulphuh Zomi Culture Society te in a amaute tup le ngimte Kuala Lumpur IZBC ah hun toina le amaute transportation haksatna, kizopna haksatna tawh hong tung hak kha i ciangin a tu in a tua sa a tangzai zona mipite leitung bup a om mipite zak dingin a amaute kilamzia le tup le ngimte le a sepsuahte hong gen ding a, hun a lem le zong Mizo gam i politics sungah Zomite identity bang ciang tung ta cih ahi zong mailam ah bangci bangin a ki-om thei ding hiam, i sanggam unau tuamtuamte hazatna kawmkal panin a bang ciang amaute in pan hong la zo ding le a beisa hun in a Mizo gam ah tuahsiatna le Kawlgam panin galtaite haksatna om ciang amaute in a bangci ciang hong panpih cihte, thulim cihte amaute kiang panin a en a gensak lo amau a na omte in a hong genkhia ding uh a, a omna mun ciang zong Pasian thupha hong piaksakna business hoihte dawl sumbukte a kipan amau business hoihtak a neite makai a hong ding zo uh ahih tak ciang nakpi tak lungdam in a tua teng a man khit tak ciang a kizom suak in a IZBC tungah mipite a dingin a theihtuakte zong kizom in a hanciam takin a tuni takin a hong gen to suak ding ka uh tak ciang a hong en khempeuh in a hih live pen na share sak un la, mi tampipi in a zak theih ding le hih bangin a mun na tuam gam na tuam a om a gamgi in a international border in a hong khen hangin a Zomi Cimnawi Vontawi Zomite kidang thei lo a, i nat i sat ciang le i nop i nih i dah ni ciangin a i culture te i ngeinate i kep i zunzan dingte tu in a Pasian le lampi hong honsak i ciang nakpi tak lungdam in a tua kipanin a amaute tup le ngim le kivaipuak ziate leitung bup ah nunga Kuala Lumpur ah conference tungah hun kicin lahna le denai cih mah bangin a hun toina zui in a deihzan kigen thei lo i tak ciang a Zomi Culture Society pana General Secretary ahi Pu Kap Tawng Buan Sing in a aman a lemdan hong gen ding a tua khit tak ciang a Pu Nang Sian Mung, Pu Mung Ate zong in a, Pu Hang Thawn Tuangte zong in a sawt taktakin a Mizo gam sunga Zomite i mipih sapihte a na huai den le a kitai theih hun a na ma na panpih den ten mailam ah Mizo gam lakah la kikhen thei lo a i culture i ngeinate bangci bang kem cin i ngeina Zolam Zolate a kipanin a hih entertainment show phina i cih mi ate tawh a kimikte khawng zong bangci le USA zong Mizo gam ah zong Lamka lam Manipur ah zong in a hua Kawlgam ah Chin State sungah ten bangcin kem thei ding cihte amau suak taktakin a hong gen nading uh hun pia masa ni in a tuna General Secretary Pu Kap Tawng Buan Sing in a hun hong lak nadingin a masa in amah hun a pia masa hi ni in a tua kipanin a Pu Kap Tawng General Secretary of Zomi Culture Society in a hun hong la uh leh. Lungdam e Pu Thomas. A masa in a Zomi Culture Society Mizo gam min in ah itna khut hong len masa ing. Tua Mizo gam sunga Zomite dinmun tlangpi kong gen ding a, tua khit ciangin ah makai dangte in ah topic dang ahi zongin ah kisam behlap tuakte pawl ahi zongin ah hong behlap to dingin ah amau khut ah kong koih kik ding ahi. A masa in ah i theih mah bangin ah Mizo gam sunga om Zomite pen tu dinmun ah Zomi Cultural Society cih kumpi theihpihna tawh registration number MSR 410/2012 in ah kinei khin a, tua pen minam vai tawh kisai in ah kumpi in ah hong ciapteh khin ahi cih a masa in ah kong pulak nuam a, ciangin ah Zomi minam vai tawh kisai in ah tua bek tham lo in ah pawlpi Zomi Baptist Church kici in ah tua zong kumpi theihpihna nei mah in ah kikalsuan ahi a, registration number SR 18 of 1990 cih ahi a, tua tegel pen tu dinmun ah minam Zomi min tawh registration i nei ahi. Zomi Baptist Church tawh kisai in ah kumpi theihpihna tua kong gen mah bangin ah kinei khin a, kum 1982 in ah Hiangmun khua kiphut hi. Tu dinmun in ah local church committee 22 om in ah pawlpi member 5000 val deuh kiom ta hi. ZBC in ah Lai Siangtho le labu banah monthly newspaper Laitai zong kinei khin a, tua bek tham lo in ah CBCNEI le MKHC ah affiliate member khat in ah zong na om ta hi. Tu dinmun in ah Bethel Veng Champhai pen headquarter hi in ah tua lai mun ah office kinei ahi. Zomi Cultural Society of Mizoram minam vai tawh kisai, cultural tawh kisai in ah i kipawlkhopna ahi. Denga kong gen kumpi theihpihna kinei khin in ah 2010 in ah a kiphut to, a kibawl pha kik ahi a, tua mah in ah Paite Cultural Society cih min in ah kipai to zel ahi. Mizo gam sungah district 11 om a, tuate sungah Aizawl district ahi zongin ah Siaha, Champhai, Khawzawl cihte ah le Saitual district te ah ZCS pen kidin to ahi. Tu dinmun in ah unit 22 kinei a, sub headquarters Champhai ah kinei in ah joint khat Aizawl ah kinei a, tu dinmun ah member 35,000 kim in ah kituat ahi. Kum sim in ah Khuado Pawi le Zomi Nam Ni kizang thei zel hi. Kum 2023 panin Social Welfare Department tungtawn in ah Ministry of Tribal Affairs pan Khuado Pawi huhna sum kisang thei zel ahi. Champhai ah Zomi Cultural Center Building Government of India tungtawn in ah teng 430 kim kisang to a, tua pen deng ciangin ah a detail in ah makai dangte in ah hong gen to dingin ah i koih ding ahi. Tu dinmun ah Tuirial Airfield Veng Aizawl ah ZCS min tawh gam kilei kik a, 2024 in ah tua zong a sawt lo in ah project kineih to dingin ah kilam en to zel ahi. Thuampui Aizawl tua tu dinmun a Vice President Pu Hang Thawn Tuangte inn pen ZCS Headquarter Correspondent Office in ah a kizat to laitak ahi. Ciangin ah Zomi Youth Association zong Mizo gam sungah a kidin khin a, kum 2018 in ah Champhai ah kiphut khin a, headquarter makaihna tawh Sialsawm Pawi ahi zongin ah Zomi Nam Ni cihte pawl ahi zongin ah kizang to khawm zel a, khualkhua a tua bek tham lo in a nasep tlangpi vuah khualkhua a siluang puak dingte, vaidawn le haksatna tuak cimawhte na na huh thei zel uh hi. Ahi zongin ah tu dinmun ah kumpi theihpihna kinei lian nai lo a, tua ahih manin ah tawm in ah nidang bangin ah na kisem to thei lian lo, kidin khawl pian phot ahi. ZYA tawh kisai in ah Zomi Welfare Committee, tua i sanggamte Myanmar lam panin ah galtai hong pai uh ciangin ah kum 2021 kum bul lamin ah tuate gambel a hong paite a kem ding, a huh ding, a van dingin ah Zomi Forum, ZCS, ZCF, ZYA te kigawm khawm in ah Zomi Welfare Committee a kidin ahi a, tua tungtawn in ah galtai gambel a hong lutte na na kivaidawn in ah a kisam bangin ah hih lai panin ah, Ciau panin ah hih lai center ah lak ahi zongin ah a kisam bangbangin ah kivan to a, tua bek tham lo in ah Roman Catholic te sangin Vengthar a pen a school building uh kizang in ah tua lai hun ah galtaite kikem in ah tua ci bangin ah a kiompih ahi a, tua tungtawn in ah galtai hong om bangbangte kikem in ah nek le dawn ahi zong kisam bangbang a kivaihawmpih a, tua ci bang a hun a pai to zel ciangin ah kum 2022 June kha pawl ah COVID-19 pandemic hanga buainate hong zia, hong ven deuh ciangin ah le nasep ding tuamtuamte amau a ding haksa ta ahih manin ah inn luah in ah hong paikhia uh a, tua ciangin ah hih Zomi Welfare pen a din khawl pianpian hong suak to kik ta hi. Zomi Innkuan tawh kisai in ah Mizoram khuapi Aizawl ah a ding a, minam sungah sihna manna tuakte banah haksatna tuakte a kisam bangbang in ah, a hi thei bangbang in ah a na huh zel uh a, siluang tuam ahi zongin ah, dam lo vehte ahi zongin ah, a kisam bangbang in ah minam a dingin ah kalsuan khia pawlkhat ahi a, ahi zongin ah tu dinmun ah kumpi theihpihna, registration nei lian nai lo ahi cih tawm hong behlap pak ing. Zomi Christian Fellowship, Champhai Town sungah a diakin ah kum 2016 pawl panin ah a kidin to ahi a, Zomite omna, kikhopna pawlpi tuamtuamte in ah joint fellowship nei khawm to zel in ah kal a kisuan to thei zel ahi a, Pasian thu ah nuam kisa mahmah in ah, tua ci bang a kikalsuan to zel ahi a, ahi zongin ah kumpi theihpihna, registration nei lian nai lo ahi. Tang pian ven maw. Hoih ei, hoih tai. Gen kik ko ka. Current hong mit lak ahih ciangin ka wifi hong tang pak ei. Tu dinmun ah India khua le tui ahi, Indian citizenship, Indian citizen te a dingin ah, tua banga minam kideidanna le haksatna liang kithuak lo danin ah kingaihsun ahi a, pau le hamte ahi zongin ah, haksatna kituak lo lo ahi zongin ah, Mizo gam a om hihna tawh, puipun nikhua i cih banga, mipi paikhop khawng ciangin ah, i Mizo pau pen za thamtang ding ahi cih hong kigen deuh zel ahi. Tua lo hi cia, khuasung vakna le dangte pawl haksatna kituak lo lo khat ahi a, nasepnate ah ahi zongin ah, haksatna kituak lo lo in ah kingaihsun ahi. NGO le khuasung kimakaihna pawl tuamtuamte ah makai zong kisem thei in ah, member zong kihi thei ahi. Tua ahih manin ah kideidanna om lo nawn lo khat in ah kingaihsun ahi. A diakin gambel mite a dingin ah, tua i sanggam te gambel a hong paite dinmun tawh kisai in ah, amaute zong pilna siamna zongin ah sangkah thei uh a, ahi zongin ah amau min tawh inn le lo, mawtaw nei thei lo, lei thei lo ahi. Khuasung makaite deih loh banga gamtatna a nei uh leh, vengkhua, i veng sung panin ah, khuasung panin ah kihawlkhia ding a, Myanmar gamah mipi galkapte khut ah ap ding uh hi cih NGO te le khuasung makaite thukhun ahi. Mun khenkhat ah, khua khenkhat ah pawlpi thak, pawlpi om nai lo pawlpi thakte pawl phuh phal lo uh a, tua ciang gambel a hong paite ciaptehna biometric enrollment neisak khin uh in ah, tua in ah mundang a pemkhiat ding uh ahi zong a tuamtuamte ah nakpi takin ah veng tuam ahi. Kum masa lam in ah NGO tungtawn in ah tua a dry cihte pawl ahi zongin ah, ZEP cihte pawl ahi zongin ah, mun tuamtuam panin ah Mizo gam kumpi tungtawn in ah huhna hong pai thei zel a, tua tungtawn in ah nek le dawn ding buhtang cih ahi zongin ah, meh ding, dailuah, Nutrela, sathau cihte pawl ahi zongin ah, ci, cikhum cihte pawl ahi zongin ah hawmkhiatna kinei zel ahi. Sihna a tuak uh ciangin ah, gambel a hong paite sihna a tuak uh ciangin ah Mizo gam a tengte tawh etdan kibang lo deuh ahi a, khanmual khawng bel tang thei, tucin a kivui thei ahi zongin ah, hih lamah hih Mizo gam khua le tuite pen a sih uh ciang zan nih, veng khenkhat ah zan thum bang YMA te in ah lenkhawppih zel uh a, tuate pawl pen hih gambel a hong paite pen kihihsak lo in ah khanmual ciang, sivui ciang pen kibang tuak khit pen kihihsak nawn lo ahi, tua i kilamdanna hi cih khat hi a. Amau tua gambelte a kem dingin ah, amau tunga vaihawm dingin ah village level ah committee om a, tua tungah district level ah committee nei kik in ah, tuate tungah state level ah committee om kik in ah, tua ci bangin ah kal a kisuan to zel ahi. Tu dinmun ah galtai kem, IIDC Zote ah, Champhai district ah om a, tua le Zokhawthar ah, tua i gamgi ah a om a, tua Zote ah IIDC ah pen kumpi in ah a building zang nuam ahih manin ah, New Champhai Sub Headquarters YMA Park mun ah a giak nang uh, a giah phual ding uh a bawlsan laitak uh ahi cih tawm hong gen kik pak hi ngei. Tua ciang kei gen theih hi leh, kisam poimawh dang le mangngilh ka neih khak a leh makai dangte in ah hong behlapsak dingin amau khut ah ap to ning ei aw. Lungdam ei. Lungdam ei Pu Kap Tawng, Bawnsing General Secretary, hih bangin ah report dan le kei a tel zaw deuh in ah kitheihna dingin ah thu nong pulak ciang a nakpi tak lungdam in, tun a ban ah Pu Mungate ahi zongin ah, Pu Vice President Pu Tuangte ahi zongin ah, kua kimasak zaw ding gen dingte tua nong zop tohna ding un ah hun hong pia leuleu ning maw? Lem penpen in ah hong zom maw? Aw, Pu Mung in hong gen hen o. Pu Nang Sian Mung, Finance Secretary in hong gen leh mate. A mic, a mic hong leh. Na mic hong o. Kimu kikei. Na mic kikhak kikei, Sia Mung. A pusuak dih. Sia Mung na mic kikhak ve aw, na hon sak ding e, Sia Mung maw. Ye, na hon sak aw. Lem ei. Kiza thei hia? Zomi Cultural Society, ken gen masa ding maw, Pa Tuang? Gen o. Ye, lungdam ei le. I Zomi Cultural Society tawh kisai in ah, nidangin Zomi Cultural Society a min a omsate hang tuate pen defunct in a Paite Cultural Society mah a pai in ah, i lai-at pa gen ka behlapna hi in, 2011, December ni 6, 2011 kum in ah, i Archive Hall, MCO te zum ah i mi 25 kipai in ah, tua takah tuate in Zomi Cultural Society MCO ah affiliation a kingah tak, Mizo Cultural Organization MCO ah affiliation a kingah khit tak ciang, tua mi 25te, upa le thuthei zaw deuh teng, picing zaw deuh ding a lamet ci mai ni. A ut peuhpeuh bel kici in, tua 25te hong pai in tua sung pan kiconfirm a, MCO affiliation a ngah khit ciang, i kumpi a Farms and Society a registration ngen ni ci in ah, kei tawh founder president Pa Gin Za Go hong kiseh in, tua panin ah haksapi in ah, haksapi ci leng haksatna lianpi om lo in ah, i registration kingah in ah, dena 410/2012 pen Pasian thupha hi in ah, i minam a ding in ah achievement lianpi tak registration i ngah hi cih kong tui ni hi hen la, i MCO, Mizo Culture Organization ah zong i affiliated member kihi den hi ci in ah hong theihsak le uh cin ci in ah, ka lunggulhna thu hong pulak ing. Tua ciang Zomi Cultural Society pen a tup le a ngim bang hiam cih leh, i minam cultural revolution, cultural movement a kepbit pen i hih theih omsun hi ci in ah Mizo gam ah makaite muh le genkhopna pan hi in ah, tua hang in ah i culture lenkip in i minam Zomi mah puah in ah promote le hang cih tawh a kidin hi a, i tua sungah Zomite ngeina pawite bawl zel ding, tua zawh ciang i nampuante kembit a zat zel ding ci mai ni. Tuate ahi zongin ah i pawite, Khuado, Sialsawm, Zomi Nam Nite, i minam sungah bawl in ah khaici tuh kei leh i minam pen mangthang mahmah kha ding ahi ciang cih tawh kigelna tawh a kidin hi in ah, tua a kumpi ah pen minam registration i ngetna le a bang khatte ah a form ah pen a tup a ngim pen tuam pek in ah, archaeology lam kepbit nading khawng, tua ciang forest conservation khawng, singno suan cihte pawl khawng NGO dan a, a tuamtuam a registration ngah nading aims and objective kumpi a a om in ah, ei lunggulhna tawh tawmbel kibang lo hi in ah, ZCS Zomi Cultural Society ci in a min a puak hang Mizo gam ah NGO khat dan a a kiciamteh ahi ci in hong theihsak le uh cin, cih lunggulh ing in ah, tua ciang a kiphuh tung in ah, MCO ahi zong in ah affiliation ngah khin. Tua ciang mi 25 ten December ni 6, 2011 a a kiconfirm khit ciang ka gen ding a kilawm ahi diam ah tua laitak hoih na sak uh leh paih theih ding a, tua ka gente ei tengin za leng hoih ka sak a, i sanggam Paite lam, Paite Tribe Council lam pan ahi zongin ah kuakua hiam ten, upa Pa Gin Za Go founder president bang ZCS din kei un ci in ah a na na vau in, kuakua hiam kiangah hong gen ding hi ung cih bang khawng, khut hong khak ding hi ung cih khawng in na vau in, tua ciang kei zong hong sam in ah thu hong sit in tawp un ci in ah, ahi zongin ah i makai upa Pa Hang Thawn ahi zong, Dr. Kham Suan te ahi zong, Pa Dal Go te in ah, tua ci tua ci in ah, ahi ciang Zo suan, Zo vok, Zo ak mah, Zo gam mah ci ciang Zomi min mah tawh i ngeina, i minam kepbit le puah ka hih theih dan uh om sun hi ci in, hong kawhmuh dan uh na ka na gen mah bangin ah tua dan na pai to in hi thei leh, a min khek lo in, a min khek lo in ci leng Zomi Cultural Society zang lo a i puh loh pen lunggulhna lianpi khat, koi hiam khat pan om hi in, tua i haksatna a tungin bel kituak in, tun zong Zomi Cultural Society tup le ngim ahih banah Zomite minam khat in ah hong ciamteh hen la, kumpi in ah tribe list ah hong hel thei leh cih lunggulhna makaite in 2022 kum a vaihawmna dungzui in ah Any Zomi Tribe Recognition Memorandum kigelh in ah, tua zong Sia Suan tawh kei mah in ah draft in, founder president Pa Go tawh ahi zong Khup Mung mah tawh buaipih in ah, tua bangin ah kumpi ah Sesih khuapi Khuado pawi ah Chief Minister Pu Lal Thanhawla hong pai in ah, tua in ah memorandum kipia a, tua zawh ciang bangmah hong suak lo. Zomi Cultural Society headquarter ahi zongin ah, i Aizawl ZCS Joint Committee te makaihna Zomi Nam Ni le Zomi i Khuado pawi te pawl i bawlna speaker i pa kiang khawng ah zong kipia zel a, bangmah hong nusuak loin tu kum 2026 a Pu Lalmuanpuia kiangah Chief Guest a Aizawl ZCS Joint Committee in a na zat mah bangin Zomi Nam Ni pawi ah zong tua memorandum a Mizo pau a kigelh in ah i kipia kik in, tua further action pen bangtan tung ding hiam cih kithei nai lo in ah makaite in i zop zawh leh tua thu tuam hi in ah, tua ahih manin ah i omna peuhpeuh ah Zomi mah in hong kiciapteh kei leh, tua pen nidang ciang Zomi cidam nading hong kiciapteh kei ahih leh pen Zomi pen bang hiam min tawh a pai ding pen, mi kua hiam te pau leh mi khut, mi namdang min khat a i om khak ding zong a lauhuaipi khat hong suak ahi hi. Tua ahih manin ah en ZCS ahi zong Zomite in ah Zomi pen identity a kizangin a khen Lamka lam bang a bel umbrella ci dih a, nomenclature bek a zangin ah, tribe hi lo hi cih zah dong a hong gen ciangin ah ei a ding a ngaihsutna pen amau le en identity a zangte a ding i ngaihsutna le i sandan hong kibang lo. Ahih manin ah tribe recognition pen Mizo gam bek hi lo, Myanmar ahi zong i omna peuhpeuh ah a om thei, i register sak ding, i kiciapteh sak ding pen thupi mahmah ding a, hih tribe recognition i lawh cih na ahih leh i lai i paute nangawn zong suak taktak a kisim thei, university dong ah a kizang thei ding ahi hi ci in ah hong pulak nuam ing in. Tua ah Mizo gam bang ah i makaite in ah nong pai uh ciang, tua khawng hong gensak in, tua ciang ah i ngeina kiapbit dan ding khawng, tua bangmah in hong hihsak manglakpih le uh cin. Bang hang hiam cih leh Mizo gam ah Zomi pen Pasian hun a tawh 25000 plus ki-om ding hi. Tua ahih manin ah mi Tripura bang ah 7000 bek khawng tribe khat a kiciamteh buangin ei 25000 val bang a ki-om pen kiciapteh tak le ciapteh huai mahmah ding a ngaihsut khat ahi a. Tua ciang ah i den a i makaite in hong gen ban ah Zomi Culture Society in Khuado pawite, Zomi Nam Nite kizang zelin, headquarter min, sub headquarter min tawh bang kua 2023 kim in ah siamsin lawhcingte pahtawina citation khawng champha in a na pia in, tun zong Aizawl ZCS Joint Committee te malakna tawh, mabunna tawh siamsin pahtawina lawhcing thakte tan 10, 12 BA, MA, PhD dongte pahtawina citation khawng pia zel in ah, program organization function zel uh a, chief guest khawng ahi zong a tuamtuamte pawl na na gen, ki-organize to zel ahi, organize to zel uh a, gambup in a bawl loh ciang zong ZCS Aizawl Joint Committee in Zomi Nam Ni le Khuado pawite function nei thei zel uh hi. Tua ciangin ah siamsin pahtawina bek hi lo in Zomi Cultural Society Aizawl Joint Committee te in ah ei Zomite a theih ciangciang uh misi a om le puan tawh, i Zo puan, tangcin puan tawh phuh thei zel uh a, a makaite pahtak huai mahmah ahi hi. Tua ciangin ah kong sun nop in Mizo gam pen Zomite pen kintek mahmah in ah, Zo siang Zo tate mah kici in ah tua bangin ah pawite ahi zong, pawlpi ahi zong, tua taktak in ah ki-om thei zel a, ahi zong amau tawh relationship hoihtak i neih theih nak leh, relationship i neih theih nak leh kicidam hi. Ahi zong amau langpang khat a i om khak le pen tua cidam het lo thei ahi lam phawk huai in i sanggam hia i Khalkha lamte makaite bang hong pai uh ciang NGO te hong mu thei zel uh in, tua ciang letsong khawng a teng a teng a piak uh ciang ei sang tui tum zaw, siatna a liam a bai om le zong OMA te nangawn na huh in na panpih uh hi. Tua banga diplomacy pen amau siam mahmah hi ciang, tua ei zong nong pai uh ciang hong lamen pian mai kei ve maw. Tua khat. Tua zawh ciang ka thusun nop a nihna, Zomi Nam Ni pen Chin National Day ci-in, tua zawh ciangin ah hia State Day ka omna uh ah Mizo gam a State Day hi in program khempeuh pen kituak kha zel ahi ve. Tua hi in ah kei khat veivei ka ngaihsutna pen Zomi Nam Ni pen Chin National Day tawh kituak in, tua la Panglong Agreement a i bawl tawh kituak hi ahi ciang, hi in ah Mizo gam buaihuai pian ven. Kei ka ngaihsutna Zomi i pom taktak uh pen tuma a ABM, American Baptist Mission nuai a om lai uh a, March ni 2 ni 3, 2053 kum a Reverend S T Hau Go in i minam pen Zomi hi, Zomi a kiciamteh, i biakna zong Zomi ding hi ci a, assembly paikhawm, Khalkha pan 1500 bang, Falam pan 1500 kim bang, Tedim pan 25 kim bang paite in a pom ni uh i Zomi Nam Ni in zang le hang tua pen Sialsawm pawi tua zong zat khop thei in ah, i minam dinsuah ni hi zaw lo hiam? Tua dan a Chin National Day tawh i kituak a i kibawl ciang bang a conflict, thu contradiction maw, tua thu kituh tawh kibangin a minam a zong kilangpan thei dekdek dan khat a bawlkhawm bang hi leng a mun khawng kituh theih pian khat a om in, tua pen makaiten enkhawm in a genkhawm leng Zomi Nam Ni i zat pen March ni 3 kim hi leh, Zomi pom ni tua dan na kawng i hek thei ding hiam cih keima mimal le makaite zong ka dot hi tuan kei in, tua ka muh dan le ka finding ahihna tawh suggest hi ngei. Tua hi in ah, makaite tawh kikum khawm a hun hong piak manin nakpi takin lungdam in, Zomi pen i omna khempeuh ah, i omna gamgam a kumpi in tribe khat in hong ciamteh la, minam khat in ah a list ah gelh nadingin memorandum a koi a koi ah, Myanmar ahi zong, Mizo gam, Manipur, USA ahi zongin ah, i om inn le lo i neih theihna mun tek ah memorandum khen Zomi in kiciamteh thei leng cih ka lunggulhna hi in ah. Tua ciang nungkik pak leng i galtai hong om tungin ah, hiah i sanggam pawi lamte tawh zong Zomi Innkuan, Zomi Cultural Society te tawh vekpi in kithawh khawm in ah, committee khat in kiom khawm a, Aizawl ah zong tua ZCS le Zomi Innkuan in 50,000 bang pia in ah, Pa Sawmpi zong a vice president in ah, tua dangte a member khawng in ah ka om uh a, tua ban mala in tua ciang Sawmpi te inn khawng a galtai tampi tak om in, tua Zomi Innkuan ahi zong Zomi Cultural Society ten ka delh theih bangbang uh delh in ah, Zomi Baptist Church Aizawl Ramhlun South te in zong um le bel pia, numeite, khangnote ahi zongin pawlpi mahmah in antang tuibuk khawng a kisam bang a deih zau cing kei le zong cin hih theih zahzah in zanpuan khawng second hand khawng mah zong na na puak in na na pai tangtang zel hi ung cih i Aizawl panin ah ong theisak kik ing ei. ZBC Ramhlun South te bang, Aizawl pawlpi bang um le bel a kawmte uh zong tutan biakinn la om lo koi tan tung cih zong kithei nawn lo, nget zong kisawm nawn lo. Amau a kipia top hi in ah, Sihphir a kem a om lai bang un ah zong tam veipi kiphan letsong mah kipuak in amau zong ong kikhawm zel in tua bangin ah Zomi hihna nuam takin ah ka na zang khawm in ah, ka na kizom khawm zel uh a, huh theih huh tuakte kihuh in genkhop dingte genkhawm in ah na na kikum zel hi ung ei cih ong pulak ing ei. Tua ahih man nakpi takin lungdam ung. Keima lunggulhna ah tribe recognition lawhcing hen la i minam kip takin a om theih ding thungetna hong phawkpin manglakpih leu cin. Bang hang hiam cih leh tu Zomi i cih pen i identity hi in ah, i lai i pau pen a dangte, tribe dangte tawh zong kibang lo hi in ah, en pen umbrella bek a pang zang lo, nomenclature bek a zang lo, identity taktak a i zat ahih ciang kumpi in hong ciapteh ding manglakpih leu cin cih ka lunggulhna lianpi hi. Tua le Zomi Nam Ni pen a kawng i hek thei diam, Zomi cih a kilam ni le a kipom ni pawlpi tuamtuam om mai kipsak pen tua nidang ciangin ah i ngaihsut theih le ka lunggulh thu hong sung ing ei, lungdam ei. Ok, lungdam peuhmah i le Pu Mung. Ina tun a banah Pu, Zomi Culture Society Vice President Pu Hang Thawn Tuang maw, amah ina i Mizo gam a Zomite dinmun, Mizo kumpite tawh kizop zia ahi zongin ah, mailam ah tua Sialkal vaite a kipan politic lamah bangci dinmun a om le ci ahi zongin ah, ama i ong gen nop bangbang Pu Tuang ina nong gen na din nang hun ong lau le maw, na mic ong hong en la, tua kipan nang hun ong la to le. Aw, lungdam ei. A zahtak huai ZIUSA makaipite hangin ah maitang kimu a kituah khawm a, i thu i kikup khop pen thupi sa mahmah in. A beisa a Malaysia Kuala Lumpur a nong sapna uh zong thupi ka sa mahmah, keima mimal takin ah makaiten ZCS tawh vaisaina teng ong gen khin ahih manin ah, a mimal takin kong gen nop in ah, i thupi ka sakna in bang hiam cih leh International Zomi Peace Conference ci-a maitang mahmah kimu khawm a, kikum khawm dinga nong sap uh ciang ka lungsim ah kilemna taktak i cih pen thauvui thautang hi loin, eimau mahmah kimu ngiat a, suakta tak maitai taka kikum a, i lungkimnate, i lungkim lohnate gen khawm a, tutkhopna pan piang ding hi cih lametna lianpi nei ka hih manin ah, tua ka kihel khak, makaite laka ka kihel khak zong nakpi takin ka lungdam cih tua ong pulak masa ing. Ciangin ah tua makaite ong gen teng lakah thupi ka sak hi na, tua lo gen ding hon khat ka nei a, hi a, tua Pu Nang Sian Mung ong gen pen hi hi a, hi a lai, recognize ngetna hih bu khat hi in ah, makaite hanciamna tawh Mizo gam bup ah khuakim ah pawlpi tuamtuam, society, Zomi min pua himhimte kipawlna ah signature la in ah, signature hih ci bangin signature la in ah, tua bangin a na hanciam uh hi cih tua a bu mahmah tawh hong lak nuam ka hi a. Tua ciangin ah tua khat hi leh, tete tua ong gente lak a kihel lo khat, nung January 29 ni in ah Mizo gam sunga Zomite kipumkhat nading a vei Zoraw vaisaina tawh, hua ah Pu Hawla Stadium ah i auditorium ka cihna, tua ah hong samkhawm in ah ei ZCS ahi zongin Zomi Innkuan min tawh, Zomi Cultural Society min tawh ahi zong makaite guk bang kihel thei in ah tua thugenna hun zong hong pia a, tua zong kei zong thugenna hun ka va nei a. Hi in ah thu rorum ci in ah a tawpna ciangin ah kipumkhat nading, sepkhop nading ci in ah puan giat tak gelhkhawm in tuate thukimna tawh, nam le nam kidemna banga kizahpihna, kisimmawhnate om lo ding cih khawng tuate eimaute na gam ciat ah kuamah va kituh lo ding, thuneihna va kituhsak lo ding cih khawng zong a kihelsuk ahi a, den ciang a kul leh tuate lai-in hong khak lenga tun gen khin pak lo ka hih ciang, tua pen a paikhawm mi 70 valte in min sign in ah tua bangin hun ka na zang uh a, nitak an hong pia in ah tua pen Zoro Conference a 134 veina a ci uh a, tua a cihna hang 1892 kum in ah a bul na panin ah Zosuante kipumkhat nading cih tawh bul na panin ah tua ah ei Zomite zong kikupkhopna hong sam va kihel thei zel ta hi ung cih tua makaite tungah hong pulak nuam ka hi hi. Ciangin ah tua makaite hong gen mah bangin ah Mizo gamah kipawlna tuamtuam hong om in ah ZCS, Zomi Cultural Society, Zomi Innkuan Aizawl cih khawng, tuate ZYA cih khawng, Zomi Siamsin cih khawng zong kidin to in ah tuate deih bangin ma kisawn thei nai lo hi in ah vanzat kisam zel ahih manin ah tua hang tawh hi in ah tuate tua sungah USA innpi lam in a kinei mai a, tua ah kong pulak nop lungdam thu pulak nop honkhat a om a, a diakin ah nungin ah i haksatna hong kituah tak ciangin ah Manipur lam hong buai, Kawl lam hong buai tak ciangin ah a diakin Manipur a i sanggamte gilkial dangtakin hong om ciang le Kawl lam pan hong taite, galtai refugee te tua makaite gente i zon tua banga om ciang Sia Paupi Columbus panin, USA te in ah refugee te huhna ci in ah i 144,400 Zomi Innkuan tungtawnin hong khak in ah tua pen member innkuan khat ah khatte 1,000 pia in nga ciang omte 5,000 cih bangin ah, besan ahi zongin buhtang sathau ahi zongin a lem bangbangin leisakin tua bangzah hiam aw kihuh in ah Zokhawthar ah a lom a om deuh ahih manin ah tua huhna hong paite 70,000 va hawm in ah Pa Sawmpi makaihna tawh tua bangin va kihi hi. Ciangin ah, siamsin pahtawina ci leuleu in ah 2021 le 20 le kum a ei mi sungah Lia, kua le, Lia Dim Sawm Kim, tua tan 10 ah topper hong hihna, Mizo gambup ah khatna hong hih tak ciangin ah kilungdampih mahmah in ah ahi hang hiah neihsa kinei lo ahih manin ah ZNTV te vaihawm siamna tawh sum vom in ah India sum in ah 100,000 teng khat hong khak in tua le citation hoih tak kilawm tak Zomi Innkuan Aizawl makaite 10 khawng pai in ah tua teng hun nuam khat va pai in ah lungdampihna hun va zatpih pahtawina lam ah zong va kizang hi cih tua zong hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah i 2022 kum in ah Manipur lam haksatna nasia mahmah hong tun tak ciangin ah Meiteite tawh kikal ah tua ah ZCS, Zomi Cultural Society le Zomi Innkuan pangkhawm in ah Aizawl khuapi sunga muan deuhdeuhte kiangah huhna ngetsakin tua a kigawm pen 100,000 kingah in tua 100,000 kingah pen hua Manipur lamah kikhak in ah amau nek le dawn lei nading, meikhu paisuak a om loh nadingin ah tua kikhak hi cih tua zong hong pulak nuam ing. Tua banah, Zomi Baptist Church, Zomi Baptist Convention ahi diam of America, ZBCA te vaihawm siamna tawh i India sumin 15,500,000 Mizo gam ZBC te tungtawnin hong khak in ah tua tawh antang, besan, sathau kilei in ah tua Pu Nang Sian Mung te le Pastor Nang Sian Sang tawh kei tawh in na buaipih in ah pawlpi in ko khut ah hong ap ahih manin ah mawtawpi thum tawh tua teng van lei teng khak to in ah ka na hi uh a, ka na sem uh a, tua bang hong khak ZBCA te tungah zong i Zomi bup tangin lungdam thu a gen i hi hi. Hi in ah lungdamna tampi tak om in ah hiah i Aizawl khuapi sungah zong Zomi a it a vei mahmah om in ah tuate in zong Zomi Innkuan tungtawn in ah cimawh mangbangte ading ci in ah lak 1 mah hong piakhia in ah tua Zomi Innkuan in ah pawlpi kim ah kihawm in ah, pawlpi khat in tua bang amau pawlpi sunga galtaite haksatna tuakte cih bang antang i kg 25 bekte tuate bek khat ta cih bang na na hawm ung. Tua bang in ah tua bang a kihih a kisepnate ah sum le pai kineihsa om lo. USA gam mah pan i minam a it a khual ngaungaute in na gil uh na va hen uh, na khua uh na lum hen uh ci mai lo in ah na neih sunsun uh haksapi a a kilawhte nong khenkhiat uh ciangin Mizo gam sunga om i sanggamte, gilkial dangtakte, khuadamte, gilvahna, laivahna le khualumna na ngah zel hi cih zong tua mipi tangin lungdamna thu hong pulak ing. Hi in ah tu laitakin ah Mizo gam ah Zomite zong kumpi in hong theito zel in ah office khawng va hawh leng zong nuam tuam mahmah hi. Hiah Sia Nang Sian Mung mah makaipi in ka na zang zel uh a, amah Pasian thupha tawh laisiam khat, tuate amah zong MLA term khat, term nih hiam aw khawng a na tuh ngei ahi a, Topan kul sa nai lo, mailamah kul a sak hunah MLA zong hong hisak ding hi cih zong lametna kan nei uh a, tua hang tawh a lawm hoihte kiang khawngah ka pai uh ciang Zomi hih pen zahpih huai het lo hi. No teng hangin angtang tuam mahmah hi ung cih zong hong pulak nuam ing. Tua hi in ah pawlpi biakna tuamtuamte zong om in ah 2011 kum in ah Doctor Do Kham in ah Mizo gam sunga Zomi khempeuh gupna a ngah theih nading ci in ah Vanapa Hall ah crusade hong neihpih in ah Zomi Innkuante innteekna tawh tua bang in ah nasia takin crusade i kibawl in ah hun kizang hi cih khawng zong pulak nuam ing. Tua hiah Mizo gam a ten tanukna bek semin a sum le pai bei khempeuh Sia Do Kham in hong sik ahih manin tunin aman za kei mah ta leh a zi le a tate zak ding in ah zak ding e. Tua ciangin ah Sia Doctor Cin Khua Kham in zong 2014 kum hiam le aw khat in ah crusade mah hong bawl in ah Chanmari ah nasia takin hi in ah gupngah mi zong hon khat om ding ka ngaihsun a, khangnote Zomi Innkuan mah innteekna semsak in ah tua bangin hong hi a, hih ci banga nong hih uh ciangin ah Mizo gam a om na laizom uh Zomite in angtang tuam mahmah, nuamsa tuam mahmah hi ung cih tua hong pulak ing. Tua hi in ah tu laitakin ah Zomi Cultural Society in sihna manna a tuakte Aizawl pan khuasung ahi zongin khuapua a ciah dingte, singtang a ciah dingte zong a om ciangin ah numei ahih leh khephiau tawh khuh in, pasal ahih leh tangcing puan tawh khuh in tua bangin na sem in. Tua ciangin Zomi Innkuan in cina dam lote, zato lumte hong kiko a om leh a veh a khoi ding a om kei leh 1000 tawh va veh in ah, ciangin ah misi sihna tuakte a om leh 2000 tawh gal in ah, ciangin ah a ciah nading nei lo, gammi ahi lo, gamgi ciang khak dingte sumo tel, sumo hire sak in ah ciau ciang cih bang va khaksak zel uh hi. Tua in ah tu laitakin ah lungdam thu tampi tak gen ding a om a, tuate kong gen zom mah in ah nong phawkpih ding un ah a kitangsam mahmah. Mizo gam ah Zomi Innkuan ahi zongin, Zomi Cultural Society ahi zongin ah tagah mahmah lai ka hih man un ah, Ambulance khat bang nei thei lehang Zomi min tawh, tua banga ciah nading nei lo, dam lo, lamet beite ahi zongin, siluang tawh inn lam zuan dingte ahi zongin, olsam deuhin a diesel man kisiksak in ah, tua bangin ah, haial em em ngai lo in ah, tua bangin kikha thei ding cih khawng lunggulhna tampi tak om in ah, tuni in ah Zomi Innkuan USA te nu le pa mah in kong nei uh a, tua dingin ah, nong piaksa khempeuh uh thupi mahmah, kicing mahmah napi in, tua ka kisap uh hong theihpih lai le uh cin cih tua Zomi Cultural Society ahi zongin, Zomi Innkuan Aizawl min tawh ahi zongin ah, hih Mizo gama Zomite dong hu dingin ah ambulance khat hong vaihawmsak le uh cin cih tua hong ngen ing. Tuate International Zomi Peace Conference bang neih kik i sawm leh zong, Aizawl khuapi bangah, ahih kei leh Lamka khuapi bangah, ko kiang pan a nai zaw deuh, no hong sik vive mah ahih ciangin ah tawmna bei deuh nading un ah, hih lamah hun bang hong gel thei le uh cin, tua ahih kei leh i Khuado pawi ahi zongin, i Zomi Nam Ni ahi zongin, tuate bang zong, i khuapi mah in hong tuatsakin, Aizawl khuapi, Lamka khuapite ah zong, leitung bup huapa vaihawmnate hong gelsak le uh cin cih tua teng hong tut ingin, ka thugen pen, tam kiging lua zaw in ah, hong hi biaibuai in Pu Thomas hong na theisiam mai un la, Zomite nomau vang tawh nong thungetsakna hang uh tawh Pasian hong thukimpih in, Mizo gamah i nam a ding, i nam, minam hong pia Pasian a dingin khut kilehna nasepna pen kipiangthak toto hi, tha kingah toto hi, thapiak tak, huhtak, pantah tak mahmah hi ung cih tua, Maitang Sing Hawng pua in hong pulak hi ngei, ka lungdam mahmah ei. Kei ka min hong gen, nang hong gen khin na hih manin ah ka lungdam in, kei ka min Hang Thawn Tuang, ka beh uh ahih leh Naulak ahi a, dena nong gen mah bangin ka pianna Tungzang in, hih Mizo gamah Hiangmun khua pen ka nu le ka pate khuasat lakah a kihelna uh ahi a, tua panin ah gambuai ciang Nahlan ah Lailiphai ah leiletna bawlin, tua pan buai ciang Tungzang lamah ciah kikin, kei ka khantoh ciang Mizo gam mah om kikin, Mizo gamah tun kum 40 val ahi ta a, Pasian hong piak nek le takzon nading Apex Bank ah Assistant Grade 2 ciang Topan hong khangkhan in ah, nungkum July kha in na pension ing cih tua teng biakna lamah ZBC a omin, tulaitak ZBC gambup ah President elect in ah, Pasian thupha le nomau hong thungetsakna tawh maban a zomto zel dingin thupha hong pai un ci-in tua Jesu min tawh hong ngen, hong kipulak hi ngei, lungdam ei. Ai, lungdam peuhmah ei, Zomi Culture Association te maw. Hi na, ken hih tua i open Kuala Lumpur ah i hun in hong cin lohna le kongzing kigamlatna tawh vai tuamtuam tawh deihtakin nong sut man lo tak ciang na bangbang le ZIUSA in ah na aw kiza nuam, minam a ding paina, mapannate hi na, ka na tomlak tak ciang na Mizo gamah, Zomi a om, a teng, tul ahi dong, a tungthak ahi dong in ah, 25000 tang kipha hi cih tua na na theikhia in ah, tua dungzui in ah Secretary Pu Kap Tawng Bawn Sia hong pulakna tungtawn in ah, i Zomi Culture Society te ahi dong in ah, a tuamtuam kipawlnate ZBC ahi dong in ah, Mizo kumpi theihna register kingah hi. Tua pen tua IZPC i spirit pi hi, i omna mun mah Zomite i lai i paute le i minam hihnate kumpi theihpih ding i cihna lak khat ah no pen na advance mahmah uh teh cih zong tua zong a na ciamteh kha hi ning in ah. Tua khit tak ciangin ah, Aizawl ah i mipihte a teng 1000 om hangin ah, tua pen gambelte a tun tak ciang genthei haksatna, sihna manna dong tuak lamsam tampi tak i om tak ciangin ah a kisam mahmah. Ambulance khat pen kisam mahmah i tak ciangin ah, hih live hong en minam a vei kipawlna tuamtuamte zong a vei tampi tak a sem nuam a, sepna ding mun a zongzong tawh om i tak ciangin ah, a beisa na Zangkong ah zong, Zangkong ah gal kitai tak ciangin ah mi kitam beh, kitam beh in ah, Malay pana hong nusiate nangawn zong khamtung ah kipuato dinmun om tak ciangin ah, Zangkong ah zong, We Love Zomite bang ambulance khat bang a na piak. khitsa maw. Hi na mipi tungtawn mah pen tua ciang a kipawlna lian zong, ZCA Zomi Churches Alliance zong, Zomi Baptist Convention of America, ZBCA cih khawng zong, Zomi AZA a kipan kipawlna lian tampi takte na hi a, Mizo gam a omte i kitangsapnate tun zai tak ciang a, Zomi Innkuan in zong hihte, Malaysia i kithupuak lut dingte hon khat tua dan in a ko meeting kik tak ciang a ana puak lut ning in a hihte kithuza toto ni cih tua teng bang dong ana ngai kha le ana ciamteh hi ning in a tun a, tua khit ciang i Finance Secretary dong na madawk mahmah in mailam ah, politic te ah hih bangin a, a san a san ah, a lut tek ding i hihna tua khit ciang tu tung in a, a diak in a, International Zomi Peace Conference bang a zong Mizo panin a Pu Van Neih Thuang a media panin a Mizo lak a a madawk mahmah sak bangin a, amah pumpi hong kihel in orientation hong pia in a, presentation hong pia in a, tua dungzui in a Paite hong ci vet lo in a, Zomi hong ci ngiatngiat tak ciang a Mizo gam a om i Zomipihte in a na man nawhnate uh muibun mahmah i cih tak ciang a, Manipur gam a i unau Paite a hua ci hi lo zaw in a, i hihna mah tawh hong kiciamteh leh i hih bangbang i nawt tua a Paite Tribe Council zong hong kiciamteh sa hi a, tua ciang a Kawlgam lam a te in a, a Zomi identity mah tawh a ding nuam hi tak ciang tuate kitheihpih nadingin a, hih Mizo gam a a influence mahmah, mipi huzap a nei mahmah, media platform kician a nei khat Mizo kumpi theihpih Pu Van Neih Thuang a bang KL a IZPC an hong kihel tak ciang a na nasepnate uh mailam a zong hong kipawl khawm uh la, a Mizo sung mah a madawkte mah tawh hong kipawl in a maisuan ning cih tua teng hi in cin. Hih teng sung panin a gen nop valval, ken a dang section nihna ah, mipi in zong na ngaisiam un la, International Zomi Peace Conference panin a mipi theih tuak teng, mipi tungah den ciang hong pulak ding ka hih ciang tua ma in a, hiah Mizo gam bulphuh Zomi Culture Society te lam panin a kam khat kam nih, vaikhak nop miss khak khawng om leh tua nong kigen nop leh hong kigen ni in a, tua khit tak ciang na no hun na ngah kei leh na lep un la, ko hih ZIUSA in a media pen zom suak ding cih hi in cin. Tuni tak a kong na ciaptehsakna teng pen tua dan in maw, manpha mahmah khin hi maw, i kizopnate, Mizo gam a Zomi mi phazah ahi zong Mizo kumpi in a, secretary puang pulakna tungtawn register i ngah theihnate, a thupitnate, KLI thupitnate no na na sepsuah khin ta, tua ciang a kitangsapnate mailam ah, peace conference khawng i neih ding leh Aizawl a Zomi Innkuante zong ready mahmah hi. Tanu Thangzang tuanvai ding a ready mahmah hi. Tua ciang Lamka zong lem ding hi cihnate zong thu hoih tampi tak kiza i tak ciangin a Kuala Lumpur bek hi lo in a tuate zong Zomite khuapite zong ready hi ung cihte zong za sawn a ngei tun, no lam panin a kam khat kam nih gen nop om leh tua hun hong pia lai ning maw. Aw, President Pu T Thang hong lut thei lo ahih ciang Zomi Innpi tawh kisai General Secretary Pu Kap Tawng in tawm khat hong gen thei dia, Pu T Thang pen a hua a lut, Zoom lutna lamah buai deuh pian hi tuakin, tua kician deuh in, tomkim deuh in hong pulak thei leh. Ei ve, sorry mahmah kei, zia vai dang a paikhia kawm pak ing a, ka ki-et pak kei leh tu bangin gen pak thei nawn lo mai veng aw. A pai dan i sum ngah dante pawl ahi zongin maw. Na theisiam mai vo, hehpihna tawh. Aw. Hi in ah tu laitak tua Zo Innpi pen a hon dingin ah kumpi in Zomi Cultural Society khut ah hong hand over kik ngai ahih manin ah tua ding tawh kisai lai a paipai laitak ahi a, a sawt lo in ah hong ap leh tua pan a honna hun hong zong kigel ding hi a, makaite in a gen lian lo hang Zo Innpi bang hon thei a hong om ciang i tu tunga Kuala Lumpur a Zomite kipumkhat nading a hanciam a lunggulh ZIUSA te ahi zongin ah, ZAM te ahi zongin ah, makaite ahi thei zahzah hong kihel thei leh lunggulh mahmah ahih thu zong pulak in ah, ahi zong tu laitakin a hun le a ni ding kigen theih lohna pen Hi ah PWD EE ah a lai teng hih suk khin ta in, tua in DC a khak to in, DC in hong khak kik khit ciang a tua pan a a final ding hi pan ahih manin ah a hun ding kician thei nai lo cih President pu in hong gen in ah, tua hi in cin, den ciang a kician zaw in ah a man hun a ngah ciang a video in ah a tomkim takin ah hong khak sawm ing cin, tua hong na theisiam leu cin cih tua hong gen ing ei. Ok, lungdam ei leh. Hih tawh kizui in ah ko hih USA lam panin zong nungkum in ah hih Mizo gam panin ah YPA te maw, te zong in ah, makai lamte hong zin uh tak ciang ah ZBC hi ta leh, ZIUSA te leh, Mizo gam a unaute tungah kitheihsiamna om na leh galtaite theihsiamna om nading mah in ah ko zong hih theih tan in ah zin sunsiah zong na guan, a bak gol thei thei bang na kituh in ah tua bang in ah ka na hih uh a, a hun zong hong pia uh in ah Zomi Innkuan leh kipawlna tuamtuam ZBCA te inntekna tawh Nashville ah thupi takin ah i nam puante a kipanna hopih thei in ah, mailam zong i hih theih bang ka na ma pang ni. In ah Zomi Innpite zong a munmun ah neih ding tun zong, IZPC ah zong Zangkong ah neih ding cih i masuan hi a, tua ciang Kawlpi zong Tedim ah zong, Lamka khawng zong a banban in ah neih toto ding cih tua teng hi in cin, Pu Mung in ah om diam gen lo, kam khakna, vai khakna om diam? Oh. A mic kim hi un maw. A kiza hia? Kiza hi. Vai khak om leh tua. Tua i peace conference tawh kisai kam khat, kam nih ka gen nop om in maw? Hello? Kiza hi, gen o, gen o. Peace conference tawh kisai a i Eastern le PDF te kal tawm khat ka gen nop om in ah. A Eastern ZRA Eastern te pen i minam galkap hi in, ei a ding a political goal a nei bek hi in ah. PDF te pen national movement, national revolution, spring revolution hi in, a min su thei tua khen lai le kitot kihauh nang om lo sa kai ve ken hi tegel maw. Tua ahih manin ah, PDF te ahi zongin ZRA te in amau means tuak, a aims and object tuak thei leu i zong kihuh thei, zong kihuh lo thei, amau right tek hi in, khatin national revolution ahih lam tel hen la, ZRA te pawl khawng a pal a om le zong na veng leu hoih sa zaw kei ve tua takah maw. Tua khat, tua ciang i Zomi Nam Ni zatna i ngeina lam taktak om lo in phuahtawm vive kaihkawm hi in, i lamsaite, lamnguite, buhtu lamte pawl, sawngsi kepit lamte pawl khawng khangnote sinsak thei hen la, lah theih zel le tua i cultural makai ka hihna tawh hong huih nuam vengin. Mizo gam ah hong zun un la, YMA le MZP te, Zomi takin ah a kumpite tawh hong holimpih sak zo cin. Tua kong lunggulhna hi in ah, ZCS Cultural Center honna upa, Vice President pan zong hong cial khin in tua hoihsa ingin. Tua ciang i record loh a ka gen nop khat om in, hi taka pulak vava ci loh khat den ciang i off ciang hong gensak leu cin ei teng za ka gen ding khat thei kei ve. Lungdam ei. Ok, lungdam peuhmah ei le tua le. Ho, i ho lim lawm ina. Lungdam ei. Ina, kei zong vai khat nei ina, na pusuak ning ei. Lungdam ei. Ina, ken tua teng hiah ka board of director te kiangah na puak to ning ina. Tuni ta nong holimpih uh, Zomi Culture Society pan nakpi tak lungdam. Tua Pu Munga i gen dong, tua ong tung ning September first week Zomi Khawmpi USA ah Pu Ginzalal zong kisam ina, a tuam, hiah Pu Professor Kham Khan Suan te zong chief guest a kisam in, Zomi Council pan zong kisam ina ong pai thei uh leh. Hua ciang ina zong entertainment a music tawh lamte zong i lamsak leh a hun khat om din, tua lo tui hel lo a i culture te maw, Tonko lam, Khawkhai lam i cihte zong tukum ina nitak khat ina a lo thei lo ina ong hel ta ding hi ong, tua pen ken zong hiah ka chairman pu kiangah approval na ngah ta ina, khua Tuimang khua cih khawng, tua khit ciang Heilei cih khawng, khuapi khualian le ngeina a lapte kiangah Tonko Lam cihte pen le Salukan cihte tui hel lo in a maw, amah a mit, amah a khua a cing a kemte na dak lamte hong lamta ding hi cih tua zong good news ah, tua bangin ah USA kizangta ding hi. Tua ciang i culture te zong tua KLA i muh Zopuan Paite Tribe Council hong piakte ta le hih lamah Khuptopa lai-a kizang Tedim khua kizang ngeinate kikem cing ding hi cih teng tawh tuni tak hi ni in ah a banah a nihna live ah IZPC vai ken na hih ni, no na lep uh le nop uh le, bangci dia hun na kigak uh le vai secretary pute zong suakta takin a tua kipan in ah hun a kipia hi ni in ah ken pan nihna ah Zomi Innkuan ah PR ka hihna tawh kizui in ah mipi in hong theihsiam ding, i kitheih ding le transparency om takin ah ipsik om lo in ah zih Zomi Innkuan pen a kalsuan le a beisa hunte tawh a kibang, kibang thei kibang lo thei ahi zongin ah kikhelna om tak ciangin ah makai panmun kikhelna om tak ciangin ah sia lam hi lo in ah a hoih ding lam manawh in ah a planning te kibawl in ah kikhelna zong tampi tak om mai ding, gentehna in ah tua International Zomi Peace Conference bang zong nidang a om ngei lo khat a kibawl hi a, pawlkhat te in ah ummawhna tuamtuam tawh, lauthawngna tuamtuam tawh a lang a lang pan hong ki-en hi ta leh tukum in ah International Zomi Peace Conference ah hih Zomi Innkuan a dinmun ah political party ahi loh lam, tua ciang armed group te support le gup le paih a nei ahi loh lamte mipi in hong khawk le leitung bup pan hong pai minam makaite in ah a tel khawk in hong mu ta. Sep le bawl ding i hihte zong armed group vai zong party vaite tangmi in ah hong paite bek in ah hong mu, hong pai uh hi a, ahi zongin ah amaute gup tuam paih tuam nei lo in ah a sep ding bang NGO khat, non-profit organization ahi lamte tu IZPC Kuala Lumpur ah kician takin ah mit in ah hong kimu thei in ah media panin zong tua bangin ah gup tuam paih tuam lo Mizo i sanggam Mizote nangawn in ah i thu i late hong kan thei in ah nidang a Paite ho maimai hong cite in ah tu in ah Zomi mah hong ci ngiatngiat ta i tak ciangin ah tutung i IZPC conference pi zong kilawhcing mahmah hi cih pen tua pen a masa in ah mipi in ah hong theihpih un la hong na ciaptehsak mailam ah hih ZIUSA in ah tua bangmah in ah mipi a ding gup tuam paih tuam hong nei lo ding a, ahi zong Zomi a pom le Zomite khantoh nading khangthak Zomite a ding ah thupha ahi ding nasepte pen hong focus ding ahi tak ciangin ah tua tengah dinmun mante hong kalsuan ding hi cih tuni tak a masa in ah hong hopih nuam ing. Tua khit tak ciangin ah hih International Zomi Peace Conference ah a mun a phual a hiam tawite ZRA Eastern Command te zong, PDF Zoland te zong in ah, PDA te zong a vekpi in ah, CDF Tonzang ahi zong kei mimal mahmah in a vekpi in sapna lai makaite a kipiasak hi a, amaute gamvai haksatna le passport neih lohna tawh hong pai lo bek uh hi in ah, ZIUSA in ah khen tuam paih tuam vei le ziat khen vet lo in ah sapna a kipia kim hi cih tua zong mipi in hong theihpih un, ZIUSA ai ta in hong pulak nuam ing. Tua khit tak ciangin ah a phual a hiam tawi a suakta lo a singnuai a gambel a omte hong pai loh zenzen hangin ah tu laitak tua a beisa kal a i bawl IZPC ah Zoland ahi zongin ah, PDA ahi zongin ah, tua khit ciang ZRA Eastern Command ahi zong a support a makai mahmah a panmun bul lamah sungtum mahmahte pen maitang kituah in ah om hi ung cih pen tua pen hih teng pan hong pulak nuam ing. Ka mante uh, ka photo te uh le Zomi Nam Ni a ka kihelnate uh na en lecin tua teng sungah hong kihel makaite tuamtuamte a minin i kilo kei ding a, ahi zongin ah tuate sung panin ah ZFU Zomi Federal Union a makai panmun bulte ahi zongin ah, Eastern Command lamah a na thuk lut a supporter te ahi zongin ah, PDA lamah omte ahi zongin ah a vekpi in kim mahmah hi. Le amah hong pai nading haksatna le amah thuk le ngimnate hangin ah hong kihel thei nai lo hi a, ahi zongin ah amaute a na support gige le kipat ding a na dinpih mahmah miliante, mipil misiamte, makaite mah Kuala Lumpur ah maitang kituan ki-om hi. Tua hi tak ciangin ah thu le la ipsim cih bang om lo in ah minam sungah a hiamtawi makaite kimu in ah Kawlgam ah nationwide ceasefire agreement te dan in ah, NCA dan in ah a tua hiamtawi makaite in ah kimaituah in ah agreement hong bawl lian lo hangin ah tuate i mungpi ahi a kipatkhiatna ahi a, a makai panmun bul lente pen KL ah tutung in ah kimu in ah thu pen siangtho tak mah le ipsim om lo in ah kisutkhia hi cih pen mipi in ah tua IZPC vai hong theihpih un. Tua khit ciangin ah pawlkhat in ah IZPC pen kipawlna khat san, IZPC pen hih ZIUSA, Zomi Innkuan USA panin ah i minam sung ah ki-it kilemna om theih nading le kimaituah theih nading ah a kimin kiphuak conference min hi in ah kipawlna min hi lo hi. Tua dungzui in ah hih International Zomi Peace Conference kimuhkhopna pan ah Zomi kipawlna thak peuhmah hong piangkhia lo hi cih tua zong mipi in ah hong ciaptehsak un. Pawlkhat ten ah IZPC khansawt hen, ahih kei leh IZPC le ZIUSA pen khat hi leh cih khawng a tuamtuam, a tuam bangin mu in ah IZPC pen Zomi Innkuan panin min kiphuak hi a, Zomi Innkuan inntek hi a, a nupi hi a, ahi hang hong sepsuahsak hi leh ZAM ahi zongin ah, ZRC te ahi zongin ah, tua khit ciang ZEC a sang naupang volunteer te in ah a picin nading ah mang panpih suak in ah hih IZPC cih pen Zomi Innkuan i min phuah hi in ah kipawlna min hi zenzen lo in ah, conference min hi cih tua zong hih mun panin ah kei ZIUSA ah hih bangin ah a pulak kha ding, mipi tawh kizom dingin ah PR, public relationship a mawhpuak nei ka hihna tawh kizui in ah tuni takin a thakin ah a tel lo mipite tungah hong pulak nuam ing. Tua khit tak ciang ah hih tengah, hih kipawlna, hih IZPC conference ah kihel mi pen a dawl a dawl in ah mi ZYA ahi zongin ah, tua ciang party panin ah hong kihelte, Zomi National Party panin ah a party min tawh hong kihel hi lo in ah amau mimal min tawh hong kihel uh hi a, tuate zong kihel hi. Tua ciang Zonu Tongluante cih bang, tua ciang ah HIV natna tawh mipi ta dingin ah social welfare lamah a nasemte ahi zongin ah, tua khit ciang ah khutsiamna, limsaih siamna tawh kilemna a piangsak thei ding limte a suai thei, Zomite i kha a man thei ding limsaih siamte, a khutsiamte ahi zongin ah, tua khit ciang ah sang naupang India lam ahi zongin ah, Kawlgam lam ah sang naupang makaite, lai a siamte, khangno laipil lai siamte a kipanin ah, tua ciang India lam ah ahi zong, Kawlgam ahi zongin ah mipil, Kawlgam bup level ciang ci hi lo in ah, India bup, gam bup cihte hi lo in ah, hih gamdang gam thupipite a postdoctoral a ngah, PhD lak panin zong secular tawh PhD ngah in ah university lianpipi ah scholar a sem, mipil misiam a sawm dek bang hong kihel in ah, tua mah bangin ah tu laitakin ah Kawlgam ah khuahun siatna hangin ah pilna siamna sinnate kisian om laitakin ah India lamah Siapi Reverend Doctor Khen Tawm Ming bang zong Lamka bulphuh in ah Raymond College University ciang bang a nei khat bang zong a nupa un ah a vei luat man ah Kawlgam lamah Zomite a mun a mun ah pilna tawh i kilam kei leh i minam cimang ding hiam cih bangin ah, tua pan ah mipil misiam bek lo in micimte nangawn tawh hih bangin hong pai in ah, a san a san ah kigawmna tawh hih peace conference i bawlna hangin ah sum le pai tampi a bei hangin ah a gah pen nakpi takin ah sep theih ding a den ciang tomcik in ah hong gen to ning in ah, tua pan ah mikim kihel hi. Pau le awkaihte, beh le phungte kideidan lo in ah sapna lai kipia khin in ah amaute a hang tuamtuam tawh hong pai zo lote hong kihel zo lo bek hi a, hih USA gam pan ahih leh bang mi 20 val lamsapte a kipan ei le ei kisik in ah ip sung sawk in ah a kipai hi a, India pan mah in zong lam, transportation kizopnate haksa hi mah ta se leh, a ni nih in hong lapte hong lap, a ni hong lapte hong lap, sun lang hong lapte hong lap cih bangin ah, tua bangin ah kidelh ngeingai in ah, kithupi sim in ah, ZIUSA in ah veina tak tawh a vaihawmna kithupi sim in ah, tua zah khat in Aussie pan ahi zongin ah, Singapore pan Zomi Innkuante ahi zongin ah, mun tuamtuam panin ah, tua Germany panin ah, Hamburg University panin ah cih bang ahi zongin ah, tua panin ah a keel ah kisutuah in ah, a kivaihawm zin bekbek, za a val banah Malaysia te zong khua kipawlna pan hi zongin ah, tua ciang ZRC pan, ZAM pan le, tua khit ciang ah biakna pawlpi siate zong Malaysia khangno thei mahmah le thupi thei mahmah in ah, tua pan ah hih conference ah hong kihel uh tak ciang ah i Zomite adingin ah na tampi kivaihawm thei hi cih pen hih IZPC i a lawhcinna le kua teng kihel hiam cih pen hih val in ah zong Zomite i kikaihtuah nading le i kikaihkhop nadingin ah a baih lo ding khat Pasian in ah hun hoih hun manpha, golden opportunity khat hong pia in ah, tua sungah a diakdiakin hih conference ni nih tangcim a kihihna sungah museum zong nasia takin ah ZIUSA in sum tampi mah bei in ah, a limsuai ngiatte hi ta leh a bawlte mah kisam in ah kilaksak free takin ah maw, khawnkhon a kihilh laksak in ah, Zomi Nam Ni February 20 ni in zong ZAM in ah Zomi Nampi Ni hong bawl tak ciang a, tua pawi a pai mi a 2000 tang teng zong tua museum ah a free mah in ki-ensak in a, man kizaihsak in a, i minam sungah hih bang khutsiam om maw, ahih kei leh i minam i ngeinate hih bang a kikemcing thei maw cih ahi zongin a, tua bangin a thupi takin a kibawl ahih tak ciangin a, bek tham lo in a, tu in a i thute pen den a ka cih, Mizo gam ah media platform ah strong tak a a nei hi Pu Van Neih Thluang a in a, Mizo kumpite kiangah hih i thu i la teng na puak ding a, Mizote nidang a hong theihsa in a thuk zaw in a Zomite thu hong thei ding a, den a i sanggamte i hong pulak mah bangin a, Mizo gam ah Zomi bekbek 20,000 kim bang a omna sungah i Zomite a dingin a tua Pu Van Neih Thluang a in a, amah media tawh na hong sepsak ding a, nidang in a Paite ho maimang ci hang a, tu in a amah mah in a presentation nai langtang hong piak pen Mikang pau tawh ahi zongin a, Mizo pau tawh hong helh in a, i Zomite thu nakpi tak a na theih ban a mailam ah a tangzai zaw le a muibun zaw in a, Mizo gam ah mipite a dingin zong tua tengah cial kul nawn lo in a amah hong sunglut mahmah. Tua dungzui in a hih conference ni nih sungin a record thu a kigen, la a kigen khempeuhte pen Kawl lai tawh ahi zongin a, Mikang lai tawh ahi zongin a, Zo lai tawh hoih takin ki-record in a, Zomite i neih meeting-te lakah zong hih bangin a nampi lai i ci ding hiam, i gam omna ah ei lai bek hi lo in a, English tawh, Kawl lai tawh hih bangin a hoih takin a record a kibawl in a, a siamte mah in a hih bangin a statement dingte a kipan smart takin a kibawl hi. Tua ahih tak ciangin a hih IZPC pen tua bangin a a picin nadingin a kilamzia, a kibawlzia pen tu in a mipite a dingin statement ci hi lo in a, a ningcing zaw deuh dingin a kei hih teng panin a PR mawhpuak ka neihna dungzui in a hong pulak ka hi hi. Tua khit tak ciang hih teng ah bangteng kivai, bangteng kisungkhia hiam cih leh bangteng kikhensia hiam cih pen statement ah zong official takin a Kawl lai tawh, Mang lai tawh, Zo lai tawh hong kinei khin in a, Zomi Nam Ni in zong hong kisimkhia khin hi. Ahi zongin a, tuate a lap lo le a tel lo deuh om leh ei Zomite pen gam sungah hiamtawite pen ahih leh tulai taktak takin a, PDF Zoland bang le ahih leh ZRA le Eastern Command te bang zong thau zangno mekin a, a kikap lian cih om nai lo hi tak ciangin a, amaute pen kido hi, kikap hi cih hi lo, a phualate tua bang om lo in a, kido a kikap taktak pen social media panin a fake account teng kido hi zaw hang cih pen i mipilte in hong muhkhiat hi a. Tua khit tak ciangin a Tedim le Tonzang ah, Tedim ah zong Tedim ah om hiamtawite in gate-te bawl in a, sum amaute i survive theih nadingin a sum a don mah bang Tonzang gam sungah te zong tua bang gate bawl in a, mipite tungah zong sumbawlte tungah tua bangin a, sum a donnate uh tungtawn in a Tedim Tonzang ah gam sungah kibawl gate tampi takte kheng to in a, tuate phalna tawh, gate bawlte phalna tawh Lamka khuapi ah sang naupang tampi takte in a, drug khamtheih number 4 a kipan bawltawm, guih theih khamtheihte tawh nakpi tak a kisiatna pen hih Tedim le Tonzang gam ah om a min a puam lo kei nin gate bawl a tuate phalna tawh vankham a tung teng hangin a Lamka Zomi khangnote kisiatna te i et tak ciangin a tuate pen i mipil misiamte hong mukhia in a, a phualate in a sum bawl khawm uh ei kei diam, a phualate kido lo in a kitheihsiamna tawh gate a bawlte uh kikan toto in a, hia Lamka Zomite khuapi a Lamkate Singngatte ah tua bangin a khangnote hih drug tawh kisiat om tak ciangin a tuni a poimawh pen ahih leh amaute ground ate kisiatna kikapna thauvui thautang zangin a om lo in a, ei supporter te fake account tawh social media i kidonate hi zaw hi, a kido taktak eite hi zaw hang. Tua hi tak ciangin a hih bang amaute kitheihsiamna om in a Lamka siatna ang tun pen mailam ah tua pen i mipil misiamte tua hong mukhia hi tak ciang tua zong gate te i bawl le zong matthuaite man in a, khamhuaite kham in a, i sum ngah i pai ngahnate zong i khel theih ding tua zong thupi takin a i mipil misiam scholar te i hong muhkhiatsak le a kamte uh a bila ka na zak tua hong gen sawn nuam ing. Tua khit tak ciangin a social media panin a fake account a kitottot pen Zomite Pasian thu umte in a ei ngeina ei zat ding hi lo in a Pasian thu um lote zat ding, dawi biate le milim biate zat ding hi. Tua hi tak ciangin a social media pan a kigensiatna le kikona kizahpihnate pen i khawl ding le i mipil misiamte, Pasian nasemte, laitan sangte i ko gawpgawpna zun ko, e ko a i kiko khaknate pen tuate khiap dingin a hih IZPC ah makai mipil misiamte in a muhkhiatna kinei hi. Tua hi tak ciangin a social media ah kitot kiselnate le a diakdiak fake account zanga mipil makaite pen tua banah i kikonate pen i khiap ding le i beisak dingin ah, Pasian nasem pastorte in ah kipawlna tuamtuam makai lubawkte in ah, campaign bawl a, i vengsak ding, i khiapsak ding le i vengsak dingin ah hih KLIZPC ah zong kikupna thulian khat, tua zong kinei hi cih tua hong pulak nuam ing. Tua khit tak ciangin ah eite pen ki-it kilemna i cih in ah hih hiamtawite hong kilem ding bek hi lo in ah, dena Zomi Culture Society ah Financial Secretary hong sem Pu Mung Ngai in hong gen mah bangin ah, Pu Nang Sian Mung hong gen mah bangin ah, taktakin ah ZRA le Eastern Command in minam galkap ahih leh ama i goal, ama i mungtup ah minam galkap ahih nading sem in ah, PDF Zoland le a dang tua Kawlgam kumpi a deih lo tengin ah amau i tupna tuak hong kisem tek siam uh hi leh, tua banah kilem nadingte i gengen kul lo a, social media kitottot kul lo hi. Tua hi tak ciangin ah makaite in zong tua banah hiam i tawi le zong ei i tupna in ah i minam sung vai hiam, ahih kei leh Kawlgam buk vai hiam cihte i ki-crush loh nading, a kitukalh loh nadingin ah, hih IZPC conference pan ah tua muhkhiatna zong ahih tak ciangin ah, hih teng panin ah thumna hong neisak ing. I tupna ei lampi tak a pai in ah khat le khat kikengsiah lo in ah kinawngkaisak loh nading zong tua zong thupi ding hi. Tua mah bangin ah hih ZIUSA in ah, minam galkap lam ahi zong, mipi galkap lam ahi zong, gup tuam paih tuam vei le ziat kinei lo in ah, Kawlte kam kawm hi leng cawta yinta khuecha lo in ah maw, mipi adingin a sem ding hi a, party zong gup tuam paih tuam kinei lo in ah, hih Kawlgam ah ZYA lumu hi a tin a ci mah bangin ah, hih ZIUSA zong hih USA kumpi nuai ah, USA kumpi theihpih register a ngah, lumu hi a tin khat maw, social kipawlna khat hi cih zong tua zong pulak nuam ing. Tua khit tak ciangin ah a thupi pen in ah Zomite tu laitak in ah gam hoih lohna tawh khat le khat kimawhsiat i om laitakin ah i zekai mahmah hi. I kipawlkhop a i sep theih ding, i ngeinate i kepcing theih ding in ah Zangkong ah Zomi 10,000 val bang om in ah, nopna dahnate ah mi a kawm mi pangbel in ah biakinn a nei kipawlna pawlpite in zong amau a, amau pawlpi tawh kidungzui in ah, amau tawh kisikhop ahih tak ciangin ah bang bang hi leh Zomite in ah Kawlgam ah i khuapi lui ahi, khuapi lian khat ahi, Zomi tampi tak i tenna Zangkong ah Zomi center, Zomi innpi khat nei in ah tua tengah, nopna dahna i zat theih ding hallpi khat lam in ah tua mun mah ah zong i lai, i Zo lai, i Zo paute kepcing le i Zo ngeinate, museum dan khat in i neih theih nading in ah tua pen lamkhop ding in ah, hoih kisa bek tham lo in kikipsak in ah, a pai khempeuh i a tamzaw thukimna tawh tua kikipsak ahih manin ah, tua dungzui in ah upna kamciamte zong kibawl pah a, tua dungzui in ah, Kawlgam sum in ah teng 1,400 bang kingah in ah, tua teng zong, tukum sungah kaihkhop ding in ah tua pen a manlang thei thei in ah a mawhpuak a la ding in ah, Kawlgam a ZYA te kiseh in ah, tua mah bangin ah ZIUSA zong gam tuamtuam om Zomi innkuante in ah minam a it a vei teng in ah nidang ciang Kawlgam ah go le gam i neih nading in ah, leitang a lian mahmah le hall a lian mahmah, tua khit ciang ah Zomite i ngeinate a kilak theih nading a tua teng a piah dai zong kibawl ding a, i ngeina hoih, van hoihte zong kikem ding a, tua teng a nopna dahnate ah zong tua tak zat theih ding in ah tua pen i maban ah hih IZPC a gah a lian mahmahte lakah tua bang i sep tak ciang no ZRA te, no PDF te, no PDA, no CDF Tonzang te cih bang kilo lo dia, tua teng ah kuamah kideidan lo dia, ei Cimnuai, Vontawi, Zosuan, Zota teng in ah i zat khop dia tua pen kilemna i a gah khat hi a. Ei mite in i et tak ciang ah a na a pua tham in ah kilemna i cih ciang hi a, hiamtawi thautawite a makaite hong pai pah ding in ah sabuai ngai a, kilem nading, gel pah ding cihte i khuahun in hong cin lo, i mun i mual in hong cin nai lo, a ni a thute in hong cin nai lo hi a. Hih bangin ah Zomi Center i lam ding tak ciang ah Tulsa ah Zomite khuapi ah, commercial ah, khat i neih mah bangin ah tu-in ah Zangkong ah tua bang nei leng kilem nading in ah tua pen khaici le a gah lian penpen hi ding hi cih IZPC gah khat zong hong gen ning. Tua khit tak ciangin ah lai lamah dena i sanggam, Mizo gam ah, pansa omte hong gen mah bangin ah i Zo lai, i Zo paute zong, a hun a hun in ah kua kumpi, kua kumpi a sem zong in ah Kawlgam ah kumpi a sem penpen in ah Zomi Zolaite hong theihpih in ah tuate mah zong Zomite in ah biakna pawlpi le sang ah kisin theih nading in ah tua pen IZPC pan kifocus in ah, kithukimna kinei in ah, kumpi hong kah penpen kumpite in ah Zolai, Zopau, Zomi hong thei in ah kumpi min tawh theihsakna ciaptehna hong neih theih nading in ah a hun zui in ah Parliament panin ah, Hluttaw panin ah a lut kha Zomite in ah, tua pen maban dop ding hi a. Nidang in ah Khup Topa in hong bawlsak Zolai simbu tan 1 lang pan tan 4 ciang bek hi nawn lo in ah, a semin ping a university level dong ah tuate a kisin theih nading in ah, Zomi Culture, Literature and Culture Society te in ah a maban hong zom ding in ah, Zolai a sin mawk bekbek lo in ah, Zolai a i sin thute pen science cih khong, tua khit ciang history cih khong, geography cih khong a kipan, a sen sang maw, a level a sang zaw in a kisin nading in ah hih IZPC pan kikhensat a tua pen, tua ban ah ZCLS te in ah hong zom to ding a, mipil misiam lailam a siamte mah in ah, linguistic te mah in ah hong zom to ding tua pen, a Kawlgam bek hi lo in ah, India, Mizo gam ah, hih US ah zong, Portland khong le Tulsa khong bang ah zong, second language nih Zolai te a kisin mah ban ah, a munmun ah kumpi theihpih Zolai Zopau ahi ding in ah, hih IZPC pan in ah tua zong kithukim hi, tua zong sepsuah ding in ah kigel hi. Tua khit tak ciangin ah, tu laitak i buaipih mahmah, i gal lian penpen, i gal lian penpente sang a lian zaw, khang a khang a hong ne mai thei ding ahi, zavom kicinna zong pen, mai kal lam ciangin ah a ban kizom ding a, hih IZPC in ah mawhpaihna sang pen mawhpaihna nei ding hi cih hong kipulak mah ban tua pen bangci sepsuah ding cihte, a sau vei lo in ah hih ZIUSA Facebook Live panin ah zavom cin sangin ah zawngta maw, i ke thawh vat maw cing zaw lehang sum la piang veve dia, cidamna tawh la kituah dia, tu in ah i sep ding om lo in ah zavom bekbek zo lo ci in ah i cin manin ah i khang a khang in ah cinte la kam se, samsiatna ngah ding, a zangte la si ding, i khang in ah muih ding i cih ciang ah tua sangin ah, hih zawngtahte, thawhvatte tawh cing a, a haute, mai kal khat kal nih tak ciangin ah hih teng ah IZPC maban a gahte zom toto in ah, a kimawhpai bek lo in ah tuate tangin ah kicing thei ding hi cih, tuate cing a, a hau khinsa, IZPC Kuala Lumpur ah hong pai, Tuithang panin ah Zogam, a kham Zogam a cih, amah zawngtah tawh hau khin hi in ah, bek tham lo in ah tua Zomi Center ading in ah Malaysia sum ringgit 1000 cash in ah, IZPC ah hong pia pah in ah, tua pa tungtawn le a dang tuamtuam pan thawhvat cinnate tung panin ah hih zavom pen Zogam Zolei pan le Zosuan Zotate in ah bangci kipelh thei ding cih pen tu in ah ken amau tan hong gensak thei lo, amau a mite Kawlte pau le a kai a kansinte a mimal mahmah in ah a sau vei lo in ah hih live pan hong genkhia ding, tua zong, hih IZPC gah khat hi ci in ah tua hong pulak nuam ing. Tua khit tak ciangin ah sak le khang sim le mal ah hih IZPC a kimuh tak ciangin ah khangnote zong khangno mun ah mun kipia a, tua khit tak ciangin ah scholar te in zong ama guideline hong bawl in ah group discussion te bang ah scholar te man hong makaih ciangin ah, na pen kiphungcing in ah hih IZPC panin ah mi a lang a lang ah mi upmawhna tawh, muanmawhna tawh, tua hong hi un te, tua hong hi un te ci hangin ah tuate kisem lo in ah Zomite ading in ah khang tampi kimang ding thute kihi a, hih Zomi Innkuan in a neih kipawlna thak kiphuan lo in ah, committee thak zong kiphuan lo, forum thak zong kiphuan lo in ah, hih ZIUSA in a neihsa Zomi Initiative for Peace and Reconciliation cih committee panin ah, a omsa hi, Sia Zam That Lian te zong, Pu Tual Khan Suan te, Pu Daniel Vung Lian Mang te, Dr. Dim San Nawn te le kei VC 1 Thomas Thang Than Tawng te in ah committee kibehlap in ah, kipawlna thak kiphuan lo in ah ZIUSA nuai ah omsa scholar te hong advice piakna uh tawh kidungzui in ah, Kawlgam ah, Zoland sung panin zong ZRA Eastern Command panin a muibun le a vei le kipawlna buk tuam paih tuam a nei lo makaite Tedim panin hi zong, Kawlpi pan, Zangkong pan, media lam ahi zongin ah tuate tawh a khauh zaw dingin ah hong ki-form ding a, tua pen kipawlna thak hi lo in ah ZIUSA nuai ah, Zomi Initiative for Peace and Reconciliation cih min tawh tua committee pen tangzai zaw ding le a muibun zaw dingin ah a khut a sau zaw in kibawl a, leitung mun tuam gam tuam a mipil misiam mi teng le hih scholar teng mah teng zong amau advice a kikoih ding a, tua teng in ah mailam ah hih peace tua KL Kuala Lumpur IZPC a hong pai thei nai lo teng a mun a om hiamtawi a lo theih lo a, minam vai a hiamtawite le Kawlgam bup level a hiamtawite ahi zong tua teng in ah kimutuah in ah unau khat ahihna tawh a beisa hunte kimaisak in ah hong kituah theih nading in ah tua committee in ah maban hong zom ding hi. Tua teng ah zong a muanhuai takin ah mipil misiam le a veite le mipi tungah a huzap a ni teng mah zong a kicial le a kicial lai ding hi tak ciangin ah tua dingin zong thungetna hong panpih un. ZIUSA in ah hih IZPC a sum dollar 40,000, 50,000 bei ciang tawh a khawl ding hi lo in ah tua pan a maban kizom suak ding hi. Tua ciangin ah hih bang a pian zawh nadingin ah biakna pawlpi ei zong ah mimal tung pan le khua kipawlna pan sum tampi tak hong pia khempeuh tungah nakpi takin lungdam a nong piak in a sum le paite an le tui le hotel sap le lam sap in a kizang mawk hi lo in tua pan a gah khat khit khat kimu to ding a, a diakin tutung bangin zong India lam panin ah Paite Trade Council te hong kihel in ah tuate in ah Paite sunga kizang nopna dahna kizang a ngeinate a diakdiakin kongzing kigamlatna tawh i kibat nawn lohna sungah tangcin ahi zongin ah khephiau i cih dahna bek a kizang dingte tua ciang tangcin galhangte pahtawina kizang ding cihte amau lamah kizang puan silh sawm val pen ZIUSA tungah phaltakin ah i museum ah maw i piate a i koih dingin ah hong ap uh a tun Tulsa tung khin ta in ah tua mahmah zong hih IZPC a gah khat hi in ah tua teng hong tung in ah tua i neihsa Pu Khup Khan Thang Tai Thu Lian hong piaksa Nelson Tonu Topate hun lai-a Tedim khawng a i Zo ngeina puante a kizangte i kepsa teng tawh tua Paite Trade Council in hong piak uh Zo ngeina puan teng le tua ciangin ah tutung Kuala Lumpur a Peace Conference ah i sap ahi khutsiam Zo inn, i Zo ngeina inn song cih khawng, sumtawng kongbuk cih khawng i ngeinate khut tawh khutsiamna tawh a bawl sing tawh a bawl ngiat lawn theih muh theih bek lo lawn theih a hong bawl pa in a inn zong ZIUSA in ah tu-in ah a sau ve lo in ah Tulsa Zomi Innpi ah hong tung hi leh Tulsa i Zomi Innpi ah Zomite tangthu ah hih IZPC tungtawn in ah Tulsa Zomi Innpi pen museum piah daih hoihpi khat hong suak ding a, a beisa a college university tuamtuam pan a mikang minam nam tuamtuam ten Zomite na tangthu bang hiam ci a i Zomi Innpi ah hong pai aw thu hong kan ten ah kan ding uh tampi source te research hong bawl nuam ten ah kan ding uh Zomite thu tawh kisai in ah tampi hong om ding a, ei hih gam a a tung a hih gam a a piang i ta i naute in zong tua tengah i Zomi i hihna hong angtang ding a, tua tengah tampi hong hi ding a, a sau ve lo in hih i Zomi Innpi tua i neihsa zong kihawm thawh phial hi. Tua van teng limsoih siamte, siamsil nel zul cin a limsoih siamte i Zogam view cih khawng a kipan i Zo innte a soihte dah uh tua teng a vekpi in suang ding leng tua i Zomi Innpi i Zomi Center bang kihawm thawh ta ding hi. Tua i tak ciangin ah ZIUSA in ah Pasian vision hong pia tua IZPC i hih pen tua ban a gah tampi gen ning bei khop lo in ah a mi mahmah Mizo gam ahi zong Lamka lam ahi zong in ah tua ciangin ah Europe gam ahi zong in ah Kawl gam ahi zong USA ahi zong a mi mahmah nidang a i kimuh nai loh sa in ah tua i kimuh manin ah tua ban na hoih tampi tak hong piang in ah hun ni nih nangawn kihawm thawh ta in ah Zonu Tongliante amau lamdan in amau i thupinate Zomus pan ahi zong in ah kipawlna ZYA pan ahi zong in ah tampi om in ah kilem nading vai le ZIUSA Peace Committee in hong len dia tua ciang Zomi Center vai le Kawlgam a ZYA headquarter ten zong panmun hong la dia mailam ah tua pan ah sem toto ding hiam. Mizo gam lam ah ten zong hih pan Peace Conference te Aizawl ah a lem ding dan Lamka khawng a bawl huai ziate zong hong gen khin in ah mailam ah i mabante limci mahmah hi. Tuate hong pulak nuam ing. Tua hi ciangin ah ZIUSA ten sum dongin tua ci cih bangin ah i kigengen sangin ah i kim i pam pan i gen sangin ah sungah lut in ah kuamah pau le ham kideidan lo hi. I genvaite zong a pawlkhat ten ah ZIUSA tuate ci a hong gen in hang tua hong gen tengteng mah i beh le phung ut le nau teng mah ZIUSA genvai a kiphamsak hi. Tua khit tak ciangin ah i kigen pahpah kei le ei Zomite pen third party maw, media pen second party cin third party ah i mipite um thei pahpah ciang tu laitakin ah hih IZPC khit a media sungah hong lang pawlkhat zong hih teng panin ah ZIUSA Board of Director te tangin ah thuman thutak hong gen khen ing in ah a min a puam i lo kei zong a thu za khin hi tak ciangin ah a gen nop in cin sanggamte siate khat in ah ZAM pana makai lui teng in ah hih tengah ZIUSA tun makai sem ahih tak ciangin ah kilamdang lo hi, ne sum ne gu hi cihte tuamtuamte social media i zak tak ciangin ah tua pen thuzuaupi hi. Bang hang hiam cih leh tu laitak hih ZIUSA Board of Director 21 a sem teng lakah Malaysia ZAM ah palai a sem ngei pen ken kha sagih khawng sem ngei in ah Pu Thang Khawm Pau Zomi in zong sem ahi zongin ah Pu Thang Khawm Pau Zomi pen 2008 in ah hih gam thumna lengta in ah kei pen 2009 lengta in ah a dang 19 a om lai, 19 te sung pan a Malaysia ZAM ah le tulaitak a community tuamtuam ah a sem ngei mapang ngei om lo ahih tak ciang a, hih sanggampa siapa in a social media ZAM khawng ah a sem ngei teng in a ZIUS ah hong sep uh tak ciang kilamdang lo hi hong cih pen ama gen nop lah 2014, 13 khawng a ama i Malaysia a om sung a thu a gen nuam ahih tak ciang tua ama gen nopna le tulaitak a ZIUSA te kivaipuak dan pen za a za kipelh hi cih pen hih laitak pen a hong gen nuam ing, a min zong hong gen kei ning in a, ko ZAM a mapang ngeite zong 2008, 2009 in a, a tai khe khin hi ung. Ko om ciangciang zong ZAM a sum nek theih nading thu mahmah om lo in a, sum lut zong tawm lai a kipat cil ahih tak ciang a 2007, 2008 ciangciang in a ZAM a tua ban a sum nek theih nading om nai peuhmah lo in a, a kuamah peuh in a gilkial dangtakpi tawh a zum in kisap in a, tua ban a ki-struggle hi. Tua hi ciang a i sanggampa gen ZAM a makai sem teng in a, ZIUS a panmun hong la to ahih tak ciang kilamdang lo hi cih pen tua pen amah a gen khial hi zaw inteh, a zuaupi hi cih ding zong, Pasian nasem ahih tak ciang tua pen, Pasian nasem hi khang in ahi zongin a Pasian thu um tek ahih tak ciang a, zuaute cihte a kipan kamsia bel zat sawm kha ahi zongin a i sanggampa siapa a genna pen khial hi, man lo hi. ZAM a mapang lui Thang Khawm Pau Zomi le Thomas Thang Than Thawngte nangawn 2008, 2009 leng khin ta ahih tak ciangin a, amaute sep lai nangawn zong tua ban a UN card zuak theih nading dinmunte tuate ah, a lom a lom in ngahnate tawm mahmah lai hi, cih khat tua hong gen nuam ing. Tua khit tak ciang a hih sanggampa mah in a ZIUSA ah genvaite, sumsayinte ci in a hong gen tak ciang a, tua zong hiah mipi tungah hong pulak nuam ing. Sumsayin pen, hih local Zomi Innkuan a kilamdan, ZIUSA kilamdan pen local Zomi Innkuan 47, kipawlna 47 tawh kilam in a kitel tak ciang zong tua teng a tangmi palaite in candidate a puak teng sung pan in a, tuate amau le amau kitel in a, Board of Director a kilam ahihna dungzui in a, tua kumcin delegate meeting pen kumsial in kinei in a, tua ciang kum nih hal in khatvei mipi tawh khawmpi kinei hi a. Tua delegate sial in a, sumzatna genvai zong, relief fund ahi zong in a, general fund pan ahi zong in a, YD fund pan a vekpi in a, a detail tak in a, audit te kilut in tua khit ciang tua ban a, IRS a zong tua ban a tax a kifile ahih tak ciangin a, hih ban a luang le ban tang a sum kidongte pen a ne ding sen in a ZIUSA Board of Director te kuamah om lo ban a, tua ban kumcin annual delegate meeting tak ciang a, a detail tak in a pek khat pek nih zatna nangawn kigen a, tuate pen, local Zomi Innkuan tangmi palaite khut sungah a laibu tawh zong ki-ap hi in a, na thei nuamte in lah, nek guk om maw om lo, genvai sum bangci kizat ahi zong in a, general fund te bangci kizat, relief fund te bangci kizat a thei nuamte in a, i local makaite in a na kal le a laibu kem tek ding uh hi, a kem lo. Tua teng a delegate meeting hong kah lote in hong vaikhak le amau audit a copy kivawlsak ahih tak ciang a, tua bangin a u le nau a kuamah peuh in a ZIUSA te in a sayin a tih ciang in a hong pulak hen a cite in a hih ban media pulak dingin a, a hun tam nen lo ding le, ngeina in a pawlpi ahi zong kipawlna khat peuhpeuh in a social media hih ban live khah in a, a tangko liang sumzatna a detail in a ki-om nai sam lo ahih tak ciang a, a paizia in a i local Zomi Innkuan tek panin a makaite kiang a, bangci dia, bang hun bang hun a kidong thei, kikan thei, transparency om takin a, Zomi Innkuan pen a gamta hi na dui in a, sum genvai sumte lawmlawm, luang man, luang pham nading a sum kidongte lawmlawm, 1000 2000 a kipan a ne dingin a, makai cimawh lamsam kuamah ki-om sam lo. Tua ciang zong nektak ding le mindaitak ding ahi i genvaite zong tampipi lo in a, khasim in a tua pawttam bangah zong genvai newsletter khasim in a hong kihih in a, mi bangzah si a, luangphamna bangzah kizang cihte tawh en leng, 2013 le kum in a ZNTV Pu Pu Tua Sawm Lian te hong pat a kipan tuni dong misi 300 val le tua tengah sum kizang million te khawmsak le hang tuni in a kua man, kua genvai tanu le kua Zomi Innkuan makaite nek theih ding le kua hiam tawi support nadingin a hih genvai a kizang thei lo ding sum ahi lam, tua bangin a Kawlte pau le sa ahih kei le hawmsak hi le hang tua bangin a sum val om thei ding lam hi lo hi. Tua khit tak ciang a i Zomite pen a nek le dawn kikep siam lo, tutdan khawldan kikep siam lo na tawh natna lian ahi lo, lung a ma tuk ahi zong a tuamtuam, sikhang tawh ahi zong, stroke tawh ahi zong a tuamtuam tawh kitam a, a beisa 2025 sung bangin zong 2020, 21 a Covid hun sangin a misi i tam zawk lam tua genvai newsletter hong lak ahih tak ciang a, tuni a kipanin a u le nau a kuamah peuhte it le ngaih ding in ah, hiah mi 25,000 kim hih USA gam sungah om Zomipihte in ah hih ZIUSA nasepna sungah genvai sumte lut mah hi. A zat a zeknate pen tua bang in ah nek guk sim ah gadi laih sam uh maw, interrupt khop ding in ah amount zong om lo hi. A si le sum lut zah le misi zah pen kituak lian hi. Tua list te i deih leh i local ah Zomi Innkuan genvai tanute in ah ong lak thei ding hi. Amau kiangah amau Viber group ah genvai sasial in ah misi zah le sum pusuak zah, tua bang in ah transparency om takin ah kisem ahih tak ciangin ah online ah nang i lungkim lohna khat le nang i emotion maimai tawh ZIUSA ah tua bang in ah genvaite kilakkhia lo hi, ong lakkhia un cih khawngte, tua dan ding in ah a hun sial in ah kithial takin ah mipi tungah ong pulak man dingin zong ZIUSA in ah full time in ah nasem kicial zo nai lo ahih tak ciangin ah part time in ah a lo theih lo a a sem thei ding in ah executive officer ci in ah, ED ahi zong in ah, tua ciang IT lam ahi zong, accountant lam ahi zong, tuamtuam bel 400 500 tawh kicial om man tuate lah genvai tawh tua bangin ah a detail in ah ong pulak ding un a hun pia zo nai lo hi cih zong hiah mipite panin ah ZIUSA aita in ah genvai sum zong a kidap mahmah maw, a ki-ummawh mahmah, ZRA te huh ding hi cih khawng a tuamtuam huih ging teng pen misi zah le sum lut zah khawmsak hi lehang tua bang theih ding om lo. Covid hun lai sangin ah tu laitak a beisa kum le tu kum thak ciangciang maw zong misi pen kitam zaw mawk ahih tak ciangin ah tuni in ah sumte kuamah nekguk theih den in ah ZIUSA om lo hi. Tua khit tak ciangin ah mipi kiangah sum dong den na cih leh ZIUSA pen mipi tawh kilam kipawlna ahihna dungzui in ah mipi kiang panin ah kidong a sep le bawlna tua IZPC a ding bang zong pawlpite tampi tak hong huh mah bangin ah i sep i bawlna media panin ah hong kikhah mah bangin ah a pai a mi pai mi za val va pai in mipil misiam teng tawh kikaikhawm a makai teng kimuhna ah sum lut sum zeknate a bei zah ding le hotel a tunna le kihawmkhia thu le late tawh bel len lehang hihte pen hong piakhiate lungkim mahmah. Tua ZIUSA ten sum dongdong in mipi tung sum dongdong in ah cici teng pen hong piakhia lo lamte hi zaw in ah zong hong piak sawm khol lo le ZIUSA le i Zomi movement a siatna hong dong hong zongzong teng sasi zona hong zongzong teng hi zaw in ah hong piakhia taktak ten amau hong piakkhiatna tungtawn a gah hi bangin ah mipi muh theih dingah tua kong pulak bangin ah om lianlian hi. Mailamah Tulsa Zomi Innpi zong a gol zaw i neih hong kul dia tua tengah tangthu tuanthu teng hong kim ding a, tua khit tak ciang tukum Zomi khawmpi ah zong a mun a hun lai in ah 4th July dingin ah a mun hong lem zawh lo hang ah September first week ah ei thei teng i pai ding a i Zo ngeina tui hel lo a, tua mipi lunggulh, tua Mizo gam ah i sanggamte lunggulh ahi i Zo ngeina lapite lamte tui hel lote zong tua ta nitak khat a tawm pen khat ta bang hong kilak theih nadingin ah kei mimal mahmah in zong tu a kipan khua kipawlna a liante a kicialcial ta hi a, tuate mahmah zong video tawh hoih tak kem in ah nidang ciangin ah mikangte zong i tu i tate in ah tua bangin ah i innpite puah ding a, Tulsa ah Zomi innpi om mah bangin ah Zangkong ah om ding a, Kawlpi ah ZYA om a, tua khit ciang Tedim ah om ding a, Aizawl ah zong den ah i sanggamte hong gen mah bangin ah a innpi om khin kumpi lam pan approval a ngelh laitak hi a, Lamka lam ah hong om ding a, tua bangin ah i om omna Zomite i omna kumpite hong theihpih ding, i lai i paute hong theihpih ding, Hluttaw sungah parliament sungah a lut zo party bang party bang bang a dai zong tuate hong hanciam ding a, sum tha kisap le mipi in ah hih bangin ah ZIUSA zong ZYA zongin ah hanciam ding a, kitawsawn ding hang a, tua teng hong makaih dingin ah i neih scholar-te India gam sungah omte hi zongin ah, tua ciang Kawlgam ah omte, tua hih IZPC tungtangin ah ka muh khat zong hong hi ci gen mai ning in ah, India lam pen tu nai in ah khua hong siat hangin ah a za deuh a tangpi a hualpi in ah overall in ah gam ki-ukna hoih zet hoih man ah India lamah hih IZPC mahmah a zong amau a khangcingsa scholar-te hong kihel thei bek tham lo in ah khangno Hyderabad University ah political science tawh PhD sin laitak mi thum bang hong kihel, khangno thum YD te tawh kizom hong kihel tak ciangin ah nakpi takin ah lungmuan huai in ah, tua ciang ah Dr. Khen Tawm Ming in ah Ripon College bang zong a lawhcinna sungah hih tu laitak a scholar hong paite bang ama sang pan a mante khawng hong om tak ciangin ah ei Kawlgam lamte pen bangbang hi zongin ah Lai Siangtho lamah tampi tak laitan sang i tun hangin ah hih secular lam leitung pilna lamah i sanggam India lamte sangin ah tampi tak kinuai kiat dawn a, scholar ding kitawm mahmah lai tak ciangin ah a mai lamah tua i kisap ahi lai sangte pen tua Pu Doctor, Reverend Doctor Khen Tawng Ding bangin zong Cikha pan khin. Mailam ah hi zo le aman a sum ding le a thu ding zawhpih leng Kawlgam gamgite hi zongin ah Tedim khawngah tua banah private sang a hoihnate aman vongvei mahmah in tutungah zong tua hangah a nu a zi tawh hong pai ngiat uh hi in ah tuate mah zong gen in ah mailam ah ei Kawlgam lamah ten zong biakna lam bek hi lo in secular lam leitung pilna ah zong scholar tampipi i pian zawh nading le scholar bek hi lo in laibute mah at in journal te mah at in tua ban i om theih nadingin ah tutungin ah IZPC in ah a lam hong pia hi. Ei Kawlgam lamah tulaitakin ah kumpi siatna hangin ah sangte kikhak in a om laitan hi sangvai zong ZIUSA nuai a om YD ten zong online pan hi ta leh nakpi tak hong hanciam ding. Tutun zong a gah khat ah Malaysia gam a om Zomi refugee gambel ten amaute data te a thute leitung mun dang tuamtuam a midangte hong theihpih dia bangmah kikoih nai lo ciang ah Doctor Suan Lian Tuang in ah hong makaih in ah Mikang lai tawh hi tek ban YD te nga hong pai ngiat in ah India pan khat, USA pan li, ZRC le ZAM ah gambelte thu dong ngiat in tua teng pen a sau vai lo in ah laibu tawh research a bu tawh hih leitung mun ah tuamtuam UNO khawng a ta leh tua ciang in ah Geneva khawng a Human Rights Commission Center khawng ahi zong tua ciang UNHCR omna khempeuh hih Zomi galtaite thu hih bang hi, a haksatna uh hih bang hi, a kipatkhiatna uh hih bang hi cihte pen Mikang lai tawh tua banah leitung bup hong kitheihpih na library tuamtuam le sang thupi tuamtuamte hong kitheih nading ah ZIUSA in tua IZPC tawh kiton in ah kisem in ah YD te in ah mailam ah Malaysia bek lo, Delhi khawng ahi zongin ah Thailand Bangkok khawng ah hong pai ding bek tham lo in ah tua laivai ah USA gam a kisin Manglaite, IT te, computer siamnate zong tua banah kizel ding hi. Tua hi tak ciang ah tutung IZPC tawh kisai in ah supna om lo hong piakhiate tungah nakpi tak lungdam mah pen mailam ah zong ZIUSA in ah mipi bil phuah hi tak ciang ah sum hong kidong den ding hi. Tua pen makaite i sep ip sungah kiguang deuh lo in ah tua banah leitung bup kizel in ah i Zo mipite in ah phattuam nading tutung in ah van gil go le gam ding in ah Malaysia pan in ah tampi tak Zo in ah tampi tak hong ciah in ah hiah ZIUSA Zomi innpi hong om ding a, tua mun ah khangsawnten tuh bang tung cing ding a, tua makaiten makai a sep nawn lo hang in ah hong kai lai ding makai a semte in ah tuate hong zun to ding a, Zomi i hihna pen i kam bek tawh gen lo ni, i vante, i ngeina vante hong kiat tak ciang hihte minam lian khat hi. I khuadote, i Zomi nam nite a zumpih lo ni tua ciang ah a den ah Mizo gam pan a sanggamte hong cih mah bang ah Zomi nam ni le khuado ciang tawh khawl lo in ah sialsawmte zong behlap in ah zanggam Zomi, kham a Zomi le gamdang Zomi cihte in ah hih pilna lamte ah kigawm khawm ding, i Zomi center te ah kigawm khawm ding. Tua banah a beisa hun ah Zomite i kipumkhatna i kilem theih ding ah music lam ah Zomus te zong hanciam in ah Global Zomi Lengthe zong, Global Zomi Idol cih zong sim le mal kawm in ah Malaysia khawng ah thupi takin ah sum pampi ah i bei mah pen ah tutung IZPC ah bang kimukhia hiam cih leh Zomite in ah music lam ah zong sum i zatnate hoih mahmah hi, i beinate bei tak hi, kilem nadingin ah kidei den lo hi, thupi mah. Ahi zong mailam ah tulaitak Kawlgam ki-ukna khiatna hang tawh pilna lam ah lel mahmah i tak ciang ah nu le pa, u le naute aw, hih ZIUSA hong vaihawm IZPC panin ah kimukhia thu khat ahih leh Kawlgam a om Zomite pen pilna lam ah kiat cih kiat i tak ciang ah sum i paite nakpi takin ah pawlpi makai le pawlpi siate in hong theih uh la, mailam ah music lam ah sum tampipi i zat mah zong khawl kei mah ni. Ahi zongin ah pilna lam ah nakpi takin investment maw, sum i tuh kei leh Zomite pen pilna in ah nuntakna hong khel a, pilna in ah Zo minam hong lamsang ahih tak ciang ah hih IZPC pan a kimukhia khat ahih leh pilna sinna ah online pan zong a phual ahi zong tulaitak Kawlpi suk bang ah zong hih IZPC ah private sang a nei Pu Do Khan Tuangte zong, Pu Mung Sente zong, a tuamtuam private sang a neite amau mahmah hong pai in ah tahuai khangnote a pat tahuai zia le a pil a siamnate uh Mikang lai tawh a hilh uh tak ciang ah a qualify dante hong pulak ahih tak ciang ah a tawpna ding lam ah ci leng hih IZPC tungtawn ah Kawlgam a om Zomite, ahi zong leitung bup a om Zomite in ah ei Zomite i minam i kilapsang nading le mite lakah i mualsuah zawh nading le i gualheu theih nading, i dawk zawh nading ah pilna nakpi takin kisam a, sum le paite music ahi zong a tuamtuam ah i invest mah bangin pilna sang a ding le i khangthakte a ding ah pilna i sum i paite nakpi takin zang ni cih pen tua thugil khat zong kimukhia hi. Tua ahih tak ciang ah mailam ah ZIUSA in ah vai hong hawm leh sum ne uh, ahih kei leh sum dongdong uh ci a i kikoko, i kigengente sang ah mapang khawm in ah tua i sep ding pilna lam, tua ciang i ngeina kepcing nading le gam tuamtuam ah i kizopnate, ngeina khat nei i hihnate, Mizo a omte zong Mizo kumpi in ah Zomi i hihna thei ding, Manipur a omte zong tun Zomi Nam Ni bang official holiday a, public holiday a kiciaptehsak mah bangin Kawlgam a omte zong, Kawlgam ah Kawl kumpi kuakua a gilo in a sem a, a migin a sem zong in ah Kawlpi kumpi in ah i Zolai i Zopaute hong theihpih in ah, i minam nite hong theihpih in ah, i mapongten tungte ah Zomi ci a hong ciapteh thei in ah, tuni in ah ZIUSA bek hi lo in ah leitung bup-a Zomi kipawlna khempeuh i hanciam nading in ah, tuni in ah, ZIUSA hih theih bang in ah, ZIUSA mapang bek lo in ah pawlpi khempeuh tawh mapang in ah IZPC ah khaici i tuh mah bang in ah, mailam ah tua khaicite pen tun hong posa om a, Zomi sentha ding hi ta leh, peace and reconciliation a ding hi ta leh, sanglam vai pilna lam ding hi ta leh, tua ciang ah Zolote a bei theih nading in ah, cihte hi ta leh, mailam ah hong kizom toto ding a, hong tung ding kalte ah, zawngtah cinna panin ah hauhna piang zo ding hi cihte zong. Tua khit tak ciang ah Zo tuallai a thupitnate zong, professor, scholar khat, Cin Khan Lun, Delhi a university khat ah assistant professor pa tawh zong a sau vai lo in ah, i Zo tuallai, Pu Pau Cin Hau hong patsak laite zong a thupi ziate, ei Kawlgam lam ah ten i phawk loh kal in ah, India lam ah i mipilte in ah nak thupi mahmah hi lai pen, i sanggam Mizote in ah hong deih gawh hi. Hih pen ei a hi taktak i kep cing kei leh ci-in ah amau lam bangin ahihnate zong, hih bangin ah a ban a ban in ah nipi sial hun ngah sial in ah ZIUSA pan ah media tungtawn ah public pan in ah hong kihopih ding a, hun i ngah leh i ngah ciangin ah Paite Tribe Council te tawh zong amau i sanzia Paite Tribe leh a Zomi National ah a pomziate ci khawng zong tua dan kiholim lehang kitheihsiam nam ding. Tua hi tak ciangin ah, ZRA Eastern Command zong minam hiamtawi, minam ai-awh a hiamtawi zong minam ai-awh a hi i goal-te ah tangtakin i kalsuan a, tua ciang PDF Zoland a, PDA zong, CDF Tonzang zong, national level in ah, Kawlgam bup level in ah a kalsuante zong tua bang hi leh, ki-crush, kitaih, kikengsiah kha lo in hi leh a, tuni in ah peace cih zong hong kul lo ding a, kilemna pen amah le amah hong om ding a, Pasian um tek hi ciang cih bangin ah, tuni in ah IZPC a ding in ah, kong gen theih tawp mipi theih ding a kong pulak nop tua teng in ah, tua teng zui in ah social media den a hong kigen hi, a kipelh maw, aman zong ama emotion tawh hong gen in ah, Malaysia ZA ma makai teng in ah ZIUSA makai cihte khawng zong hi het lo hi, a hun le a mite kituak nawn lo hi, ama gen pen, amah emotion in a influence lak a gen khial hi zaw hi. Tua dungzui in ah zong ZIUSA in ah sumzat paizatna khempeuh a ning a tawm in ah local Zomi Innkuan makaite tangmite kiang a hun lap in ah kipuak a, tuate pen media mai ah hong kisim zo lo hi. Ahi zongin ah a thei nuamte in ah, na kan un, local Zomi Innkuan makaite in ah a bu in kem hi, kum simin tua kihawm hi. Tua khit tak ciangin ah genvai zong sum kidong khempeuh a misi zah le a sum kilut zah hawmsak lehang, kuama nasem khat, kuama makai khat i nek theih ding dinmun, luang le banvaite nek theih ding mun hi lo hi. Tua dungzui in hih genvai ah no simte, no zote a kipan, no Sihzang a kipan, a tuamtuam awkaih ta kuamah kideidan kilkel lo, i mak i mote nangawn, namdang Kawlte, Zakhaite hi zongin ah, a kuamah deidan lo in ah, ZIUSA a sem khat hi. Tua ciang ZIUSA sum dongdong uh tua ci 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 i koko se sangin ah, kuamah deidan nei lo, khum tuam paih thuak nei lo kipawlna. Hiah Kuala Lumpur ah hong paite, den a i cih mah bangin ah, a lang a lang ah thang siah nuam le, a thei vive, kihel vive, kigawmna, hih bangin ah leitung bup theih dingin ah media pan in zong, statement te kong simkhiat mah bangin ah, kuamah in ah hong um mawh kei un la, hong um lah kei un la, hih tengah ei inntek ding hi zaw hang, Zosuan ta teng, Cimnuai Vutawi Zosuan ta teng i ngeina kibang teng hi hang, sak le khang ah kuamah kideidan ding kei khang ci-in ah, IZPC tawh kisai in ah, thunung thuma khempeuh hih bangin ah hih theih zah in ah, ka board of director te sangin ah, kei tungah chairman te i phalna le public relationship mawhpuak nei ka hihna tawh tuni takin ah hih teng keimah tawh va secretary hong genkhia hi. Nakpi tak lungdam in ah genkhialh sutkhialh om leh, hong gen un, comment ah hong gen un, i khialhna om leh kithum kik ni. In ah thuman thutak i gennate zong a thuman thutak bang kipom in ah, mapang khawm ni vekpi, hih lai bangin Zomipi khempeuh Topa'n thupha hong pia kip ciat ta hen.